part of the world. I'm a permanent resident in the UK, and I'm also a permanent resident in the US. So, notwithstanding, I made that very clear to those who are I'm a British citizen, and I think I will be one day, who knows. Now, let me also take this opportunity to thank those who have lived in the mountains, those who have never thrown stones at me, those who have not heckled me, those who have not told lies without reference of research, and most of those who have been talking are men and women of honor. Now, for the IBC, and I know that our colleagues have been here asking for more times. I don't like writing speeches or written speeches because they always disrupt me when I'm talking. But at least I write some notes. And I also don't like speaking writing others. A man or woman should actually read his own speech, translate the mambo. And we in Roots Party, so-called Roots Party, for the marijuana people, we are peaceful people. We are peaceful people. We are not advocating for smoking. And religious leaders, please, I'm thankful to those who came to me and those who are now already pleading with me. Do not confuse society, because some of you are at the starting point of impunity. When you talk on things that are not right, you ought actually to do some research instead of coming out to condemn me. I might look mad because of the way I am. I was born this way. Please don't condemn me, but pray for me to look better than what you want me to be like. The IBC, we have a lot of respect and honor in you. And not a single day have you seen us raise any issue in any of the meetings that we have been with you. But we have raised silently. We have reached out to Chepkati wherever we have to, and we have spoken to him in a silent way. We don't make noise, we don't beat drums. We work indirectly. The media, you are very biased. You report what you want, and that's why, like in the UK, US, where the media is the first and the second estate, because in the UK you have conventional issues under the prerogative of the Queen, where you don't have a lot of writings and impunities. The UK in media and civilized world, the US and European Union, the media in UK and the civilized world play a leading role in dissemination of information. They play a leading role in the democratization process of the country. But in this country, the media is owned by hell-bent individuals who give them directions on what to do. That's why in my government, I'm going to look at the media and I'll make sure that they're paid. I will also make sure that the media becomes party participants in whatever media houses they come from. So media, please, don't give us unbiased reporting. We love you. We only sympathize with you that you are paid peanuts, but we shall make sure that as to our presidential candidates, please, and I beg you, you'll never hear Professor Wajakoya talk against any presidential candidate in a debate. You'll not see me talk about Raila. Raila is an enigma. Whoever doesn't trust and know and respect Raila, take it to the bank. He's a man that I respect because I'm standing in this platform because of the role Raila Amolo Odinga has played. I'm not trying to say that I'm supporting him, but the good part of Raila makes some of us stand here freedom, and yet you get some presidential candidates abusing Raila. And I've also revoked in my party. If you are making your speeches out there, do not touch on Ruto, do not touch on my colleague and senior counsel, Mwaure, a good man, a collar, a man who wears a collar, but please speak to your expectations. Don't attack me again. And also William Samoei Ruto. He's a presidential candidate, for God's sake. Let's respect him. Let's respect each other. But if you attack me, I will attack you. I promise that. I will rebut as a lawyer. But I will not be the first person to be doing what has been done. And to our colleague, Lord Justice Njoki, you've played a big role in this country. People may not know, but I know. I've known you fighting with Martha Karua. You are women of honor. I respect you. I respect Martha Karua.
democracy was not even seen. And as a presidential candidate, I have to resist. I have to reveal. I have to speak from my heart, even though my voice is gone. I have to give credit where it is. My colleagues and opponents, you are my brothers and sisters. That's why when I was in Meru, I was inviting everyone to come to the podium before I spoke. I invited the UDA, I invited Azimio. Now abuse took place. Let us cherish ourselves. I know that I've been given 5 minutes, but I'll speak little. I'd also like to take this opportunity to recognize the government of Serbia as a legitimate government. I will not recognize Kosovo for now. I am with the international community on that point. I am with the Americans on that point. I am with the European Union on that point. And I am with the people of Serbia in solidarity. Finally, when it comes to our international relationships, this is not my voice. Maybe people might think I smoke weed. I don't smoke at all. When we look at our neighbors, our foreign policy is a policy of encouragement. Somalia is there to stay. It will be there. It was there. It will exist until God says amen. Therefore, the people of Somalia, I'm here to appeal to you wherever you are, and those who are in Kenya especially, that you are part of this nation. When it comes to identification of people's identity, we don't want to have a government of impunity, a government which creates rules for them and rules for us. It makes it very difficult for the Somali people, children of Somali people, to get their national identity cards because they are Somalis. I'm going to extinguish some of these regulations when I take over as president, especially when it comes to issues of extrajudicial terrorism act, which violates the very, very human rights we are trying to uphold, which violates the very, very human rights where it takes small boys and girls, because you have suspected them of terrorism, you put them in for 14 days. Is that not discriminating? That's why we've had a lot of issues, and we've had a lot of issues. When it comes to the Constitution, I would rather also say that the United Kingdom's Constitution, which is not written, which is coupled in the Bill of Rights, which works through conventions with the prerogative powers conferred by Her Majesty, the Queen of England, which empowers the ministers and the civil servants to look into the people and talk to the people before they make legislation. And that has worked very well. So is the United States Constitution. So when I say that we are going to suspend the Constitution, I have a point. Kenyan Constitution is written mayhemly by men and women in suits who fly out of the country and they come back with very copy and pasted kind of memorabilia, and they ask Kenyans without giving them the right time. I'm equally thankful for the state of Israel. It has to exist whether Muyamone kwaya na barimo bwata amatana na moto magocha irinde mwebuli bala amatera ngo genderale na bono ngo anda tuli bitambukiro binde nda sabo mugaka mugambi wekinyoleke bonisyogonda ocho kwane oyigole chinkwana chinda kyoto kusasa bageni ebala manyengi ba ukwana atambe yamana aba minto yamana sogo ja otoboete sia mangana ya ato sambete mono umwa
omwana oyo noyo mobwe kore ando mongina marehemu Nyarangi amwanchete agoteba omwana one omwana bw'ikyombe kya Kerubone omwana oyo twamenyete nere ruguru tukamenya emyaka emenge nere ange 5 iga tukuraramo mongina amwanchete akomwendagera inkyontiga ekiagera yatageta akoreki akine umujibu Araka ororekane muroje asimo isaranstesa noroje mune bitebiro iga yanorete bantu mbayo bagonya kulema nere bye kore iga bono nabo tokumeti ogukukwa yo maene nyoni nje na bagonte byayemo kegorione na ande na etu amete nere aino yo minto na okanirieke aho bono onye wowozinya aho bono na amanyanga ki omwana oyanteberiga igo na atiga nyone kinare gokora na atiga igo omwana oyo itosinyire muna togokora asama kweli aye omwana oyo omuntu nka igwete omuta ditangani ninje na igwete kero na lenga ali kambi mambi na jete nyamache maambia ekerongo janganyara abana gete bagonte ne kinyoro kiao ya koreki yasalikire obo maine kero na jete nkamanyora rochero goraria oine kira amache ime nabana akumeti naande abwatire akarentu akaine kume omutubuyeka asande yale buya kero narigererio omutu kanyora maroba etiro okora yabe getuo okobe kubuli kinsa kya putuko igo bono aya namangana makongu naanda amakongu umwana orobina olebwe kaiga engere bwe kaiga naanda mamate tingo mwaka ngora na tiga motige igo na ajaje naanda asende ya agoseka goja asende tena moga kali igoro na korete kina koramete na tiga na rana oyonsoto oyominto gakina tiga igo bono gakie kero anyore ta mangana makongwa ya iga nyonje isinyire mnango kora munandesa isinyire pi nango kora oyonere tokobera nandama nande ni maite nango akumyoka paka mwana te bina na kora mete nyabera goseka bono aso bwenge osirire moroje boya munere mwarolire bono gakirende munayo tata mujiona ntwesi ntutagete obyoke ntutagete omukyoyo be buya noro gaki Araka nera nya kwaturu nagambu Araka gaki bono timbo ati mangenda tebenje suto sirire munayo orole muno komenyaga orole muno tagende isikokora matuka mango tige mamo bweka wacha bwa mapema bwango to tigana konyoro tigete kia no maite na konyora tato mino nare akiri bono taiyo abogo jabwango kwarora dende umuchuino igo timbo ati mangananda akwana ba minto iga ana masaba muna be kororo nyasa to konye gaki akonyo umuchioyo Araka unyale ko bo umuchi unyale ko ko manyekana gaki mwate bibuna ninje iga ekera ba minto ba sireta ba banene bagante bi kinyore gante bi akanyago tenera igo ninje ndega iga tigato ibwane kinyore ke gimagaki to ibwane gento kikiabeire twake bwaterana mnando je twabwaterana to mwana oyo igato bwaterana ba minto ekinyoro ikianya ineke igombi yamono yo minto nyangiyo pasa unyangi biyamono gaki mwagendere gotosabira biyamono amangana ara yuko igule yobasa kubogoli ngana linde dire kando bono tutande bitambo kerebi ngao abigo chibiale ta oba kongu bonde
lakini anchira na nga ando mayenga rogochia neli ngale nyasaye tukanyete na serikali ngokwanere ase gokogocha ni nchoko bwate tinga ngaki wachikwa unabona taita ko teba nga abayigu bonsi abayigwa ba enel abayigwa balimo gocha mwarangilia enel nga mame denena nga semole moche mwesi mubekera ini igaiga mwakwe ebichoyo makwane abayigwa abayigu yani n'abaana baliya babayiseke bamu abeneli nabutokoroka abayigwa abayigwa moyo ntobwate baliya bale abakoyoye eneli bali babwate basubati bamu abeneli korwaga ninjwang unabono tiatu chake igasubwango balia batunge tisibia ayesibia musubati ominto omwabo eneli ninjwanga mone timu eri yawo yonse sibia ekero sibia utayoga iga abali mwezi mwaja kuisibia sibia musubati omitonka nero moneno yo mwabeneli abana basibia njiwoche abana basibia nabutokoroka abayiwa aya bono to koraiga abayiwa sukangu mutwake iga abuna bwa abayigwa beneli urwase sibia abayigwira na maye omosubati sibia sukamutu bakorole oyune ere musubati omwabo eneli imweli ngana kwa nelimu orosi natali go kwana basi onekera toko mwaba akire bicha ndaga nyoyo muinasabe ekero toko nyora mokoyoye eneli akwaneli ngani alimu mokoyoye eneli njena debenga bolu mujoyo Araka wajira amatanga metukwa mangi ekero nyweto nga eneli mokoyo no okure yona sidogede ekero nyoro ngana muswati otigaire bweka no mwana no yomo ana mayanda manene amayanda mabogu na ndo bakon wono jinyore sibya munale iga ndo jinga na ngo takumenyara ngoja kurwale bwana ndi yako rango bwana hiyo egeko ra kali tuko go chale ga ontiganje bweka nyumba egeko gera no amenyeta akekora enya libeka ne ro libweka
ako iguri kuba ga kumyo jimbero urara bai wono ngara nyokere bono mokoyon oyotigaire kabe muna Naomi na bale meretigo egera omugago ya kwetu na bana bae bagako naye kwa bile muna Naomi ayebono muna umwana oryone mere nkeye nyole kokolesa bali entambe kwa uruka akire ngaki egekoro mujotigaire busa ndiye korongo kwana ya ndoje ngana watu komenya abono na sivya na bono jito komenya na sivya bali egeko ngana mujotigaire busa. Asante. Ekiagera bono iga egekoro mujotigaire busa ndoja moyana sana nelia ka ajire paka nkalia nyolongo kwana au kwa muna ishe kabisa. Ogoso kusana nyo nyasaba. Asante mokoyona. Asante tibera. Ogoso kusana nyasaba abere bali bakolete college. Moli ne yoro na inu. Tonyoro yo moina sabe. Kumba maisa atumia ndia mane sebelum tu wanjete manene royo minto eneli nyali ko korara tuamo be kire sama ka tatole moro belia tatole kire nyingi ya ba endeta karosi tangane motu na oke una morendi ese chinga kiji kachia manene bali to kwere na kujika nyala ko ba ko turuseli go janjera ba ko tigara ba tigara na mare ya makana sabira ay tense umano listo montoli. Amen. Asante sana. Ya mwantiga mwana basin. Tonyole Jelia ne company yaye. Jelia ne company yaye. Jelia mugakoye abayiguba abana babo. Juwango company ya Doris na inu mokwebe kaane Mosibati onya bayigubara obate baskumo bayigumbara igaga balenjere karna bakeire simi ebanyorwa ke korunyomba onye no mwanchi ono no bari komo barai kare nda bayiga bayikira na be kanisa yane asenkora nditi ko na basema ya ngireli bageliga kwani musangarikano wensi bwa kire biyana inde Wanda tukureli bageliga ntebe ngora aselinga neliga yabanyolire naboigo turi no basemeri gwetane tia makweli ngekero urarare ko musemereti umwaro nyasaye nori no bugima botakwera golingana lienge nchenene gatoma semeri omonene itukasindikera tukumanya nganga kiorarare gonda tugotebia familia yatigara igomwana nyasaye arambura koboko kwae anyale kubalemia asinjere cheche abere seseni. Okay, tigatusome nakubakire nyasaye asinginja ni romea igotwanchete kwende toturwane ritku chaserinde yamono asinginja kyo moyo turi abaya kuboyo minto yorarire kuna asingicho yamabera ono gwanja kwawo bono monene ekero muyigo yogenderete twayitigene soburayi bwao familia yae kwa chumura toyebikira samao kao obarwanirire ekere bago swana bago soka bagende kororo bonene bwao to batiga no enga kenyasaye
endera kubagitira no bonene bwao bagitira no rwake rwao ekera bagendete kumata Nyasaye kabo mwale moyo rangi kigimase bale bona Nyasaye ikitwa basabere no gwanchirwa nabo igo babole muwabene na indo wae okumanya nikikero wanja kwao bagotamere nganayo butamero bwabo nasekera lingana bonsi abarayiga singicho musangirika no Nyasaye yoraye no muiko wikekero ko era ebakonesko na bukugwenere gotwa sabiri gotera serita Yesu Kristo oyo rumutuli oito. Amen. Amen. Niwo mwana abaseni okoyone kwana lingana elimu. Naje kwene ngambi ya mono. Asili tubeli. Mwana to ikiria iga. Somo yegoyo ogenderete. Nyo twene ngambi ya mono Nyasaye aiva kunyora baka omwerio asoto korera. Oyo moko yone onyangi. Onumo koyone koruasa omwana uri angenesi maremu. Igo pole okoyone. Onsi na kinyoro ne familia yote. Obe no baremu. Nyasaye tuagate. Biamono mokoyone. Oyone royo mwabagi nesi bali muma yetagi nesi. Dolisi ne company ya onga yole. Dolisi. Doris. Union ne company yao. Union ne company yao. Donyole Nora. Amone timu yao. Ayo musuwa na yo okora ngare. Unoko eweli atali yao. Na bunoko eweli atali ama mumino ni chwa bayubalia. Ego kuona bia sana na asante sana Nora. Yamana seri baga. Bono lende ngai Nora bano kabereta. Na ba juko ba moje tia. Bo ende biali ba kanisa biamono. So ganga iga. Kenyoro biamono. Lakini tokolo ka short story. Yani oshino takwana pi na ande pi. Kuna jiro yo mon. Moto puta ya kongentu. Fotango jara ayara kwane. Esa pero yo kortaki. Okole tayo. Nami no kwana yo yakabere bon. Soto jena mugambira nge miaka 6 mo inabwa se tondwali. Kamuloge no mini. Bona lende kwa musano manyete. Tima etinga bidichonga yaruwete kwa tawo nyawala soto ese tondwali gali. Ikolende ondo kwa sho chaga ga. Kedia cha buna aligere ga ngora. Atika masaboga iga. Ende sato koleki atomo yande mukati anjo sabeleka obe sana ayo manyo moto ine bituma make bisete akaso papa kamano yakumete manoti soto manoti abata kwananga manoti bweka manoti yana jagos Yamon to sabe serie de tata no mwana mumtatif amina muyana ndo mutungi tata Nyasaye nabana bawo twakira se yeli tukerigalia lero akobwa mona se family yo mwabo byenya ko bokuru asoboye kubwense yuwanje kwa okoleke akobwa mono kina kyaboronge nayo manyete nayo bwata sama bokao tigonya ale ko kubalemye ngelyo botore no buya ogende ko bokoreka na siri tukeri bagusabirura aho muyegoyo namona singi jeli tukeri karato konyo kora bya totogina kubakeri itariaho senia bayiri bechinge njao abago cha singi jomo yogo itunyara kwa togo ikira na sinchire wenete kiwonche kwa kare kagwetera sama bera Kristo monguro ito amena tata no mwana mo mtaatifu amen. Valentina ni company yao. Valentina Stera
with your company. Stera Feni ni company yao. Tunyora bairi baito korwase chaki Jack Tigabara chabonsi bagendere tegocha Nakayo nebetera ilbiya skagocha Yato nyoro yamo bakwane Yato nyoro yoro mongina mamu mwaba anyare ko bogo kwane Naira neringa mbia mono lakini nende gotubwatari yanda linene asu mwana ene soto utali gugwetania soso utali gukweba goto kunyana tega mama mbiyoli mama na kimwabuka gotubwatari yanda linene kulira turakirire tatu liguro ne rura tutinya mariga bona ne rumanyete byonse mwana magi tata na kuroje nandi tata ne rura bu murisho otukuremerwa byonse bine bora bo gotenenera senke yiga kabo mokongu obo mongine sucha origere ligura yara makongu gotigira tata gekora ne rura kubwire byonse omwana oyo otigotigara anyare ko boko genda igasi gako genda kabasa kuiba kuira no gochanga egekogera na roche nkeyima yatigara ogenda sikinga kichinke nando chicho kuinyorana ngakimama gosabokire nyasaye togutigera byose gekora na roto buyerete amakweri no arenge kurwa bukare otagatiga bono nigara muiroro akinya saye togwetigera egekogera no mubui tigatubuyere byonse sotero ochire uyu bwato muremba sikere nsemo uyu bwato kwanja nikore kure pike sensemo bono rende abayana abanza lakini tato libona gaje kwa buke ne baje kumira na abamu ngabo ingube kamange ngata konyo murubeli oyo gayu mwana soto wikatu akolire wetera nsyo kwanja rwa no mwana Yesu Kristo mtoto akebire amen Kigato nyole fen aske moto no mwanje oyo bakwebiche yemabu alafu Gradi sine kamba ni asole Gradi sine kamba ni Aya, asante sana. Kati yetu kuna yule kijana ambaye anafanya kazi nje OCM. Kuna marafiki wake na wamba popote penye mlipo muweze kusimama mche mbele mkaonekane mseme jambo moja na kumpa mwenzenu pole. OCM ukijiunga pamoja nao wakati mnaendelea kujiandaa kuja, ningeomba Jelia uje na wimbo wako. Okay, wamekaribia. Jelia jipange na wimbo moja. Wote kujeni mbele.
Tuweke sako vizuri hivi. Okay. Kitambulisho majina hivi mmoja wenu aongee. Mimi kwa majina naitwa Samuel. Usiite Mira. This one is my colleague. Kutoka kwa Megas. Sawa kolega. Kwa majina ni Edwin Nyangere. Usiemo ni rafiki yetu. Kwa majina Yuvinalis Nyamongo kutoka Nyamira. Dickson ni colleague. Pole sana. Bwana Yesu asifiwe. Sifiwe tena. Kwa majina ni Nyamongo Augustine kutoka Nyamira. Barikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Majina ni Elifas Kremi kutoka Chuka, Meru. Wasiemo na familia yake ni rafiki yetu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Majina naitwa Pamela Wende. Mimi ni sister ya bibi ya Osiemo. Tuliona tukuje tulete pole zetu hapa. Sisi tumetoka Tharaka Nithi County. Mungu abariki. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Fasti Kanyo kutoka Tharaka Nithi County. Osiemo na yote ni Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Pastor Amfre Kimandi. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nashukuru kwa kuja hii county. Sijawahi kuja hapa tena. Nilikuja kuleta ndanda zangu hapa kuomboleza pamoja na nyinyi. Mungu ambariki, tunampenda sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Amen. Kwa majina yangu naitwa Kasti Kesi Niendo. Kutoka Kasti Bwana. Mimi ni Mrs. Osiemo. Mungu awabariki. Msonga hivi. Mmoja wenu anaweza omba tafadhali. Acha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo na kwa mbele zako adui aliyo. Nasema ni asante Bwana kwa vile umekuwa pamoja nasi. Tena aswa kwa hii wakati Bwana. Nasema ni asante. Mfalme wa mbinguni, tunaomba uendelee kututia nguvu. Uendelee kutubariki mfalme wa mbinguni. Mungu tutie nguvu. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Thank you. Okay, familia ya Mnayo tulewe picha moja hapo. Asante. Florence na Rebecca Mchembere. Florence and Rebecca. Florence. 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 Abakiri mbiamono asego chagotoya ngora. Soto minza na watu wa mwanchete. Goto goche goto buneira sendengeta. Komoranja goto sabira. Oyakoro kwa Rebecca. Florence. Rebecca tena ubona sibale yali sport tena bwanga sole. Barenga na eno yo mwabo enel nabo tumina tiko tenanko. Abasani baye mwensi
ina mugote na simule kero muntu nabwata basani bae twese nabasani ba aya asante. Omugambi oyo nale okumugambira asaberete yakwana eli moiga akolele ngana eli motoga ndi bitambukiro bino kero muntu nabwata basani baya amaramu manyete murata metika murana manyeteka murao senyama ekambi ali amenyete igo muraba basani baya mbacha bange sana bacha kwa murapole ande mura etu manyete uno mukasi ito se kambi ali ase oboteneri bw'ekiro ya nyamaje inje ngogambira mura igo mura amanyire myaka emenge kambi ali ntora kamba bina biaye fo ese myaka emenge sana omonto amapola ali igo bali ese nyamaje business community bali mwacha tena ngo musaruti ga murara nga mwacha ko mwapole ba business community ba nyamaje bali bametera mura ba ko biashara na mura ali kebanda kiaye totene ne gatwense. So ababonsi ba teneni ga mbali bamenyete na mura ba kore biashara ali mura mna mwe tera bwate ke banda gali igo mura no matra to gokora singa jitwanyu ole tu akokora keliki bwana to gokorwa tutarudi hapa vile deo ko songa njoma teke tabu keliki mwamu ke chiro kwanda kera spa ngakiri chikoli gotem gotoko chakwera na ntoko letera keliki kero kola tu buya mono tonyo Alice and company Alice ne company yaye Alice ngonye jisa Yuradis ne company yao Yuradis Linet bali mwaruki onduso bono lende anye mumanye tiali siningo bali mwaruki onduso sukango gocha nainu aba ili bande mbale asomusubati mitale mwaru nyamira nani kiweka tayari ekara mokoro usiwe bicho ya moyo nakwane alafu toa ni vitambukiro bindi Kriatariana ngoro kwa gari nyaboke ngina alisi ekora ya Marita bwana kiondusu pole sana ali mtu ababe na bensera makweli ya bukiri buyama no sana bali mwaru nyamira bali wetu mwaru nyamira abangina rume soto enel abangina rume abana bayiri bayikuru nyamira sukagoje mubekera ini burongeiga alabu abangina rume soto sukamaega bangina rume enel sukamaega keigo oyo meno abawokwana karatu akirije
minto mwachira samawe na bakwa nimbia muri mwenzi tu arwe Nyamira alike birigo na constituency yego kwa West Mugirango constituency jena ajire ga gamne kolera yo mwaka Araka ndara kuana yanda au mungina kuana ga Kiriye tango kwa arsikero jego naru Nyamira ne kolera kini na linet usabe tara asaba data Nyasaye wawa kere mbiyamo kwa ikiega iga sise data mwana yosile tatole nganda manne bareni baremi asenke ya akasinki abana bose baremi asinki yawo asibali no bakon asibali no moitano ikiagero mwana yosilile ore ngoyomo ore Nyasaye no manyite nasirete nayo ramanye nabe nyumba yawe naboko nyoko mwana yosigara esa umusesenyi ande dinde yaki nasobia nataki nasoboronge ikiano no manyite nayo naboko mwagata bona kuburi ya makabwe nayo kawa solo wese ruba je ruba story botoro yecho njugo jaga mbali kana aba uyo wono rekora ya Araka na injene kora ya mwaka Araka aba wono wale gawa na paswadi wa mwabo tomra wa mwabo Rinet muswadi mwabo ndone tu arete ga pole tuwe tena umwana yosirire lakini tu akampetenera batuka yale uchimaika elimu manyete ona kumeti sana tukaichana ora kitu arwe Nyametu aje wote ya bahamata wa mita wa ile mitunga pole sana ndugu ati mwana mange tu aende kukwana nuko rupole na wata bakumuraje umusafiri family ra esa beruguya elinde geterero no mwabosirire ngwadi amange mbiyamu. Asante sana abangina rume enel ibagane leno pole sana sana so yo teneto moyego enkurangeli baisika bami to bali chikase ni cyane andi bakaninde ndikaye mogocha gochaiga amuna abayubane tokodeli makyara fata ngochari inkiwango gocha abayubane asebale echikase ni cyane bali bale abangina rome marem tokorango bwanga siwe tilingana elyo bayubane jugocha bano bali mali chikase yawe karansa njo ibakandi yabon swata igaranga gocha abu mwakolile byago ngonya chinga kinju wango bali mole chikase ni chia enel incho njukole mete sauria jingagi sauria jingagi moroche igongo jikwa kero monta kwa nilite lio kaiga mwina tokwana ai sauria jingagi wande mogo saluti lakini mokora kwana afungo buchamole yo mabu no yo ngore karati kaninyi wete ninyi maita jinsa ntikai nako gosera pia nyaboke ngoro kwa uyibwa Araka
Otubuchiria masaba. Abana baina sembi ya mole. Ya sama lieta na umimbata. Oyo no moigo sirete. Ore. Asama lieta rusi magani. Ana kimo mwana. Kana sibiwe. Wakire bya soma nene. Nabalita ndio simujoni kulinyolera. Ngali no mwana omini. Anti kole nemere lya soma nene. Italiano Samson Okemo. Samson Okemo. Yo besi Okemo. Sotone kasniana. Na bakwandi abantu no banambya muri mwezi ngende bitikoro kwa Samarieta ebonjirinde ene lisime kasino yamon Samarieta nene nyakutokemo sotone kasi Marieta Mark Ogach Okemo sotone kasi abantu baminto mbiyamole mwana oyo sire tano oyo minto mwana oyo gonkumeti sana na musimikirete ja mata nande ngamufundisa kabumole mimu ya sana ande telire isi abantu baminto na muligelinsa oyo no neta ayate kansa umusongo bos monto kiora ete onyoro simikete mbete munaiga pole sana. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Asama lieta David Nyang'au chine kasi ni ya Soto. Soto no mwana ominto na anchete bokongu. Ekero bali nkabake. Kera muabo. Nche mamo ominto ga ntumete wo chaga no na amenyete ga. No na baga kabamba manyete babaga. Bona kero na amenyete ga. Etu amenyeta purpose lia enkeye nere kine. Abo kongu bwari ngega sana kurkale lakini ile nyasawo yotogosaba na rindi nkeye kine enda linka morusiga nkamuire town ya Busonga aligetem wakara menyor rake kairana na idigoje ya linge 90 something agachakareta abantu baye kirareta abantu baye Margaret no muntu myore kwaligetie andiko obugamparo na ende tukakwana na mama mintaga gukwanira asenge cyo kwaruete nyompenkia okaremereria na lyo minto yo rarire bakabona igahege sagukia yakiraje kebege kororekana kirago gusaba babo minto koranje magre muchi oyo no yonyo tugeke amasaba gusabuga igari tukori ya rero ninyegenete nyasango korari kende muchi oyo toko bamunoriga muchi oyo ngo kinore abana baminto bande paroro sivia chelia muna murega inu tokine tena inu morbuatisie abana bamino bakamorore omuchyo yokini mumanyete muna tuwamenye tumuchyo kurukare baka oikeiriga morana rororo mora no mwana ominto moke moroje tari kwenyara lakini rende momosire nereka abeka kabera nkaiga mono mono muchyo yongo kinore muchyo tori gotigara muno origa nyasa ori to gusaba ori iguru nero ragero muchyo yokine mbia mono sana mwana bakwe ntuto bwati mange to gokwana no tora kuru mwana yaga kwete egento gyoka to gotiga umwana oyo buna kwete nagambete na nyasaye ugo kukwaye mungu atarutisa amachibuga tori gochwaka ne rugo nisangorera tori umwana oyo kuno moigwane ninanga matiane njenguru kugiresi nyanja mamba kurubonya meuru ngumbu imgati amanga nje gendo na iraneri bantu bamito bali ba step program we muibwana rochire lakini uri okoretaya na je bisengoro ime ngosaka rete serikali yabona gere mais ande era iense elaundi ga gochirwa mise ya bantu bakure mono sana nanya kuibunga monto narore ime orairo
utumoge tukanya kubwati ngakina kange umuntu itomondo mwamuti mwamurigereriga serikali yabona ile ndoko sabange umuti oyo ne bunoriga nanyo tigire umuji wo mwana ominto bare muone unyanjite mono mwana ori otigaire oyo mabwekaiga ege monta mwire gechara amwire gechara ari nyibo mangana no singana rega igator como pega kwa pega gota ito mujo rore kanne urusana muna to nyino wale mwara biga mwara betinga ense era babuye paka mate nyoro morembe gwekora mwana ori ona momotige nera abioke none saka asari ke barua oibunga bantu mbuya bagendrete kingo twara mange oseseni bwe no tora magembe no gonda na baire jukumu okay no ngo babwate sinde naje enda gete tusabe abantu bamonene nabakwanira mbia muri mwensi tata nero mubuiga kana tutageti koimukie jukumu ya Yesu Nyasaye na amanyete karo muigu yarare tutageti tomente na kurusi naende mangana ndeta acho mutia yoto mia mito saben jasa maria tanguru polisa pepi munyangi oyo no muigu osira mochenu tata Nyasaye oyo rigiro mono ayen tata nanda ye no mubui ayen manyara tata no kore bire byabo bisi byabo tuko manene bwemegana tata era garochi ituke erime kerara abokie bali bakore taya na baro buba oro kemo basugoro batebe ngani tutu akorete tuabere tukoiranirio manene ngambia mono na toigubo na totaiwa ayebuye kanu manyete na ande no baligerereti asibeke bise baoro ke goetera serie taliao konyo mwana oyo minto tigaira aigamora okonyo mwana oyo mwabo tato minto utesenio mochi oyo mangana ande tabasa kurumaega na ande babalete bachake gukwana yara atagwenereti gocha somochi oyo twagwetigira ayebuye kotare na maraika somochi oyo nse ya mabera Yesu Kristo yoro mogori amen no yo minto ganiti okwana monaitwe na batora monera iga nonye mumuro chianga sabro ne araka na ganiti okwana amonaitwe asekereke iga aseyo karibu sana abakwani mbiyamore asinge jochinsa oyo minto sabro na tatu kwana amone wa mbolesaji igomnare iga digamo bek online halo halo kwana halo noiwe ninguiwe serivaga ande mbiyamana sokombeka sembe anjete via basani na bairi bali bacha batoa kore baira ni mbiyamana litangani na familia nega hiyo alsina ere ya kwa ringani eduma ate pole Hello? Yes. Okay. Tiga irali bageri ga asengenjio yo muskenyangi yo mtenali aso kwa di ngane mo igoro yo mtenali na bondo chenga ne yenta ya kongsa na ku accepting ase chinga kimne chiga ngano murubiri wena lyo mintonga tayo ogenderete ekero ndete ukwanira ke ngoro ya ileri
tinga were tinga eneri asa matuko tu abege nere wanare umuntu uri kubega egeta takoro yaye kyari ucha wikira mbaka atari ku exist ya tingenje tari ingia iyo ento nari ucha bateba nkiringa ki oyo muntu magireti no nyugwete meroberiya sipino gotaka kwena rio mintarora otwari kubeka nganya saitira abireri bageze no maitenga eneri kwenyenga go pray erori ene kagabu muna tata iyo munomba tio mintata iyo ngo eneri nero tobwate muna Araka nero goita iska uga goita kurmoino ikamoinende tuma etenga nere muna sekuri ya tinka yetu ono asenga bana bigari batwari ucha politika nyasa taitoba abenga nero kurende nkeyo nade tuma etenga kerara soime na koro gorendio bana bugwetu no nyambori tumwanya bantu tugubeka sumochi ona otwari gusabage meroberi yake yenderete bakachise kwera none ariko bage kwera bia na bari bonsi na rodi bachire wato akore na baira neiri ngambi ya muntu yasa barende na enchererio sikimu atobera siri sia matanga yega bete na baira neiri mbia muntu singa kichige tanayo chakobasaba mabendera gutiga senka yaito no marembe na masaba na nonye no uria onde bwensi omanyete ngo mutena Ande paramat. ama para itu ya salah punya tu. Cuma ya waktu tu punya aku para kini yo sila terus tu itu ya saya nak orang macam apa. Biar mana ya sahabat itu, biar mana so, ada mana aku, kira yang masalah itu, asal masalah tinggal itu, yang sekarang mau cek, seperti ini mana itu. Nah, apa yang saya buat nak buat nanti tinggal dia makan mange abairi n'abasani abamate abonsi bari bayikira seko sumuriro bwoko rero mwana mintenali abene ngambi yo manasobocha nyasaye tirabasiseni abara ibo moye bolero ase mwana mintenali bakimbi yo manasiga smogende tokora mukwanya yo mana kwa naga bumaitare akire ya senke obuna bo maene njoma nyene kerongo ekwanira ene litwakine ne imyake menge tambo ke winge kuruna na kina na bo moro jenero kunya ko moro kira sengo joja ene liwa to atigete komenya nere ekera nyore ka bantu baye ari to atigete komenya nere emyake yonsi tiga no tumenyete nere muna kerondenka kerongo chinga chonse kera to kwa nero gondelia nero manyita bairi nero gonde na mekera bageni bachire nero gonde na kituko bageni boniga iga twali miwa etaye ama yali miwa kurwabo iga to kometi jimana nakina una moigo itena litata arwarite ama kweli ya to wasete njirenko njitinda arenga kiona yale negitali na arwarite no monto leke bia pro kolega sia bia otale go chegionde iwa to kumetina mangana ya maiya turuera ba mwana minte ndo magi mwana ne monayo nyasai naro gatumo sabe anto ya ndere ko tera na shidionse munene lia lego to munene lia lego to rokere nyasai naro manyite ande te abale mwensi diamono diamba tige nyasai diama
Oino mo murabwenga gaiga Tom Araka kore USA umutata. Biamono. Biamono asinge chia ye birengere lyebyo. Mo randi isire ko bangi gocha. Naga nikolete kwaye yemo. Korwa pastor Jelia. Alafu tosuke moto wake. Na ekera konya kwibanga gocha tiango. Turamanya baiga. Ndivyansi otomire. Abogo cha SMS yeiga. Biamono bairi na basen tunashukuru nyote. We recognize the presence of our honorable Esmane Onzarigo and mzee Naftali Mbaka. We recognize the presence of our district layman Joshua Mwanayo, Emaji district, na kanisa ambayo imeshikilia ibada. Karibuni sana wageni wote, Mungu awabariki na watende mema. Asante sana tunyole kwa ya. Wait,
Asante sana, barikiwa na Yesu. Nanisikia? Bwana asifiwe sana. Bwana naba kumono. Naga nipeke announcement ya mwaliga. Unanisikia? Valia ubwate biashara se katikati y'umusangereka ngene muberekano. Yoraga ni wocha kugora ajali asimole. Katura koro mkutano Henry Araka. Mbara tutole tabakuwa ne tunyole kwa yemea. Etere alafu tugenda serikali. Tugenda siringana ya Nyasaye tuende kwa serikali. Tuanze na hivyo. Nyaliajo family ase umurugu wa Henry aketa gacha seita mwezi asimole nabasaba mutene ne moja familia Nyaliajo ikalama ko ngora na ndi muimanyete Nyaliajo family bana bayiro baita banene sana abenye jomono bakire gotokonya na gotoremia bakire korera mona itwe karibu mono mubegere ile ngiye igo ekero mwachire ndubwate mirobere tukore nda oyo mobo libaga korwa baribara bamwe abo magi osike motwango yo mu abo magi romo mura emuswatu mwabo biramono ali mwezi oyo mo yani gapi oyo mo yo mo intena ibo oyo le tatu mu abosuka tatu mu amagi zole amamu mu amagi ngayole ogotire nina moke magi ijo na ino kwa nelinganeli asante Vitangani ake vijanye moko nyako babara sibonse vitangani kabisa katoko ile lyo monene oyo tongete yonense ngambi yamono asemero buli ya emia orwa okoyo ito asirete uyole enel oikalero iga enyangi yaye erigezire tukikoera abonsiamo bali babege tokoboko kwabo asokogere mirubye yarekanire iga abara butatowerera ngambi yamono amono kanisa ya Catholic agarire kora mirubye yatobate ngambi yamono enare gosaba master of ceremony akeyolende abara kwana marieta ekiagero mugunara abara betama etibonse era manyangoyo ningo okyasale iwe twasaba bakwana bwango egere nalyo bara manyangoyo ningo nande noyo ngakyale botaga nkoroposie mo James ndene kase Nili obwaya oyo mi Esta mora uyo mwana manje Kaisi oyo mabo sister Margaret ne kokoito. Eunice Nyaboke oyo mwise ko mwabo Margaret Antia Paul Delphine Tembo ekase.
Mekerere deni omwamai. Laura Seriani Muhammad. Ya butonya Yami Muhammad. Sama Yorega Ekasenia. Das Magoso Muhammad. Samara Muhammad. Ana usuri Muhammad. Jadi saya tidak tahu mana kita kemana. Delfin Diaga de Cárcel. Magoso. Pito Siemo Ekasenia. Ana na boca. Francisca Temuto, Agni Mimi sinyantama na buto, Agni Kamati. White shirt. Agni Kamati. Mimi siomboga, Agni Kamati. Kasi na yana wale wane vile na Agni Kamati. Wana kasi na mikopore, kiranya kikuwa kiune kiroro, wale merari. Ando oreme kabisa. Ekerora areme umwana uri akurigere ni garara byando zimamere nareme. Lakini se kwa nyega umwana uri ni garara ne konga okonge. Umwana mutokoranje obo moremu erinde na yura nyara mangana na makomwara. Yamono soko wabango bono tiganye uyu mama na rota ibaga yomonya mama obeyo monene ari kunyara goika lakini lile se byagaranya no turamonera bono tirakwa ne baganja Abana bakana bana byamore omoitana akinya tara tara taro okori ai mutama ne tara kokora kiaire no gele yo sipi na tawo betro ko kwayo akaya ikira ni muyereira mwana ana magire oreme no tengo oreme tu tawo koreme ya tawo ra koreme obo mokungo moboraka begene tenasai karante ke yao ile tango kitara sana moe oyo kayaganga yo mwa na byani kama ne yakone yo ndiane ya mamo ngabane le kama ti yankineti ndo moko to mwa banya ya mona to ko to na riba. Asante amura ina mu karanza asetinga keki yangira linga bonsha bakire koba kirori aso koelwa kwa mokoyo neneli Nyasaye tigaba omorembe nandabo amana inwe akarimo koirana yabona ngenda so mu straight moiwa aya kwani kuruma gaga korenga likwanya iwa ekena nyaiwete na ronda kwaneli okore kere ikije bono gwatigaire ngana yeneli igo egasi yeneli ari gokora nero abamatabo sibakwane bari gotebinga onyebugatire gochakira bono na tato mina kwenwa onyegendereri kuchibosio ekere Nyasaye akotangaine kenti goya gotenga ondo mino naro nande ogocha gotigera naye naye elia kabere yante bimuswa tumito ngakabomore mutaya yo mutanga ni gosiru muga nande taya ne bo moiso rabo bo moiso ege togioka tamere se kanisa ne era korere Nyasaye buji takana na babora kana korete naro mundu ta kungana ngodinaro go kodendere muchioyo ya Nyasaye buwe kana ro munyakiro nane ro bato kuboko yanko era bo sengejo emisano to takere Ita sama dieta yang kono kwa Kristo amagoso ni tentikale tabono muru amagire tyo manene iho mbuyamono sana maso sana biyamana bayire baito airport kwa wase mo missionary mo seminary nelinga bamura bali bamwabo eneli ba angesta hivi mogene mpaka aliase
MS mote wi na mo wene do kora ba murabane batano sta to endo charro ya to yole announcement ekero moranja uchikwere kanye welcome abantu mwezi pia bamwacha somo yigoiga o Henry nabakwani mwezi nga yesaba kwe nde kondoti nalone kore moyo korero kobokwe gaki bia mono sana bwate litangazo samangana cheka chichise ibere nani tanga ni tuli gotoko kwe familia Ndizi ngoma ite TV Ndizi orenaro maite TV Ndizi bori aki orenaro maite TV Ndizi ni twachega senge choko yoko kwa Henry senge chama sikanya manene twatebire pole sana muri familia Ndizi nande onye kubwate naye kuganikonde nga yogo tagete kubike biasara bya ugali ya CTV odile gotanga serugali otagete unatochega una utwachega iga samatanga itagera kuna bale mumbono iga baroche igo so YouTube ya itoke ko Ndizi TV News none bise gatuko chikokara bono iga kogendere mbeo ase page ya ito tigante pole sana nandi bipindi ne binge bile ese daike ya motigante bengonye koromo demi onye gotagete kubiko muri mibogo ko tota for example kora fumuri miwechi ngoko kende gionsi ge kwaka no wele mi go soboncho ni wone wensi na bogo chamo na ituka ina manene gali ase bana nere gali yoroche ituni gotore abantu togo kuika gali ase okonyara goikerwa nabali mokoli tuma epito bwane binge une kwaye yatera gaiga omo baso mo monene mwari ke gwanta moto esi yega toko bacheza gaki TV ne kwaye yone baso ya matera na barabulende babo twale to bekera TV bona liga kimbobe asamalia tane kunga pabu Kongwe yuko kwa show ya rumba Jumamosi utakatiza sana ile ni nusu wikatiza iko mimogo sasa ni kwa mano ne familiosi pole ando tebe pole sana kurase Ndizi TV ya mwana sana mwalimu asante sana ekero wali bago subulika wocha ase report batumwa wenyo ali na ketero gotero komo pira nili baga wocha asumuranje nyineke SDA mujwa Karomo kwa ngiriwo ngogo cha bwangu Mogocha gocha gereja injua ai masini ya babwate kurwa aya kugoje mwangu Thank you.
Sini wasimi mimi ya wana tukatu ili bageni ase omorandia mimi roberi yaye achake wana wiga niba wana simole Leva Thank you.
ndio mwana ndio Mungu mtakatifu. Neema ya Mungu Kristo na wanda kwa sasa tata na boma boma ya mtakatifu na mwenzi. Tumsifu Yesu Kristo. Milele na milele. Awalika nyote marafiki, ndugu, wote ambao tumejumuika hapa siku ya leo katika hii safari ya mwisho ya mzee Henry Araka. Nengo basa mwensi na wata matanga ya ikori ya leo. Asenge ndo twakire bindi kanisa ogotenena kratogotenena na krato ikaransa tukubatia machiko wita kange otokole. Tuwana ine. Abagaka twakira mwana masabo mize sama sabaye si pate yoko ni mwako nyoga. Kiko bintu kubeka biji kali mabwatia. Ande togotenena yo tari gotenena ikori ya leo no mabere bwene ali ikia na kole buya ogotenena biji ko igotubate. Togotenena kratogotenena ande to ikaransa sawa. Ande gento kende yogi mwana yuko na kuwaiga baba natari byo korota maskani na seri tukeli yaro go to kuwatra matwensi aso sabire familia na boigo go sabire ba tigere magana saba konye na ko baraba na ro twara boremu yogi ore yogi abe to kuwara maskani aye mwaria aso mwa ko yiga na ko bakura subi ko bwense boigo mwako na batise twe aseka kanisa Catholic na kwa chile gaiga na tabatise ntwale go chagaiga ye kra batise no Kristo le abe gona bwate na amanyire na se parsi na batise kwa chile gaiga kwa se kanisa iko bakora maskani manene asiri ko ndarero asen ndo twens na bayotole gatuna ko bole mabara na sa ngana ko twabera tuna ko batayale ase gusanga si pande yiga Nanchire samai sana sao munanguru na simule abamito na ije na sairie mono aso korengereria samangana so kora mutakora na inde na soira smario mutakatifu mwisiki o maraika na watakatifu bonsi na inua abamito mo sabera so mungu na sao ito na samo bibionsi atu avere atrusebeto atora ucha semo bota koera Oh,
Tuombe. Ee Mungu Baba Mwenyezi, tunakiri kwa imani kwamba mwanao alikufa na akafufuka. Mtujalie kwa wema wako ili kwa njia ya fumbo hili mtumishi wako Henry Araka aliyelala katika Kristo apate furaha ya kufufuka kwa njia yake. Tunaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele. Ogosoma ogotang'ani korwa ase egetabu ky'omorandia isana emo eyemo paka isana ibere. Mbore obobe narorire aiga ase ise yerioba boritoerete mwanya bantu obobo obwo nabwo obo Nyasaye oire omonto obotenenku n'ekiniibo n'ogosikwa n'omonto oyo taremeire gento kenda ase ebyo byonsi aganetie korende Nyasaye tamoeti okobwa gw'okwegokia ase ebinto ebyo omonto omwao nigo akubira bwegokia na birobio ayo narombosa naende nowechanda okobe onye omonto oiboire abana rigana erimo na abe moyo asengaki y'emyaka emenge nonya amatuko obugima bwaye abeire amange korende tagogeti ase ebinto ebiya by'obogima obwo na tatindekwa ase amasikani nigo ngoteba ng'a omwana okwerete enda ya ng'ina nigo are buya kobwa omonto oyo. Omwana oyo okwete niga achete egento bosa naende nigo akagenda gochia ase omosunte na omosunte oyo otuba erieta riaye omwana oria taroche erioba gose
tamanyete gento kende korende nonya nabo igo nigakonyora omotimoko kobwa omonto oria nonya omonto oria ogochia komenya emiaka chilibu ibere korende tanyoro omogoko ase obogima bwaye ine abo bonsi babere tibakogenda hase amo emeremo yonsi omonto akweroseria okora nakonyora egento akoria korende nonya nabo igo tari kwego koigota erina liring'ana ligiya lia Nyasaye. Ogasoma kwa tugwa kabere ni okuru asiriru beri apa uro motoma okyase abatesaloniki egese kyaye getangani some abatesaloniki eri tangani egese yakane osoma omustari 13 goiko omustari 15 ekerenga ogocha kwa monene kurende bami itorige tingati momanya amangana igore yabo bararire waisa go cyane gwabuna abande abatali na obasemeri naki onye twegenire nga Yesu na kwete naende akaboka nabo igo nabo bararire asi Yesu Nyasaye nabalente amonere naki ayatu abatabiri aseringa lyo monene nga intwe abatole moyo abatwa tgaire go ika ekero kyogocha kwa monene toko batanganira abaikire korara kyagera omonene omanyene neike korwa igoro neryogi geringana lyo bachika amo neryogi lyo mu malaika omonene na egeturi kegetureri kya Nyasaye nabo bakwete asi Kristo nababoke litangani nyuma yayo intwe abatole moyo abatwatigaire na tobogoligwe amana barabwo oche ase amare elio toro totere omonene igoro kati nabo inatobe amono monene otambe asagyo emania inwe ase amanganaye ingana ya Nyasaye totene nase okoyetogie banjiri
nainwe osoma kwa Injili Mtakatifu nelikiro na Mtakatifu Yohana. Yohana 10:33 wika 44. Eliesa gachikomana rokorera abayahudi balia bachutamonere bakorera agasowa n'uburora asoma yoye agaichana akaboria ngai mwamubeka bakamutebya omonene inchorore. Yesu akayeria mariga elia abayahudi bakabora barabuna mwanjete korenda abande bakabora ine uyo ramugetia maiso umukoria tale kunyara kugwenia uyo takwa. Abo Yesu ichanete nainde asoma yoye agayikase mbera ero nigo yarengeri kuruma nainde ligena ndi abegetwe igoro yaye. Yesu akabora tigeria ligena mata musubati mwabo bori okwete akamutebya omonene otiokire bono ekiagera beire getonda samatuko ane. Yesu akamutebya inagotebya nga kuregene nororo banene bwa Nyasaye nabo akarusia ligena liria. Yesu akaimukia maiso ayigoro akabora tata nakwira ningambia mono kiagera okonyigwa na inchi nimanyete nga nigo okonyigwa matukonsi enda sengencho yo mugando oyo ngitanaine kanya nakwanire aya banyare wancha nga naye wantomete ekero akwanire igo agake lyogirinene Lazaro soka isiko oria okweta gasoka obayirie getamba amagoro na amaboko obosibwaye boboyirie getamba. Yesu akabatebya musansole momotige agende. Evanjiri y'omonguru. Msifu Yesu Kristo. So kwa marafiki, ndugu na wanakijiji, tumefika hapa siku ya leo kwa safari ya mwisho ya huyu mzee wetu Henry Araka. Onya sara ngiri kurasube ko bwense na kitwachire gaiga asoma iwawe bwa mwerio. Gomna twarure chinsemo mbalimbali twachire gaiga ikirenga yatare tane kemo ngatunyale go sababu ya bwa Nyasaye ngana mono ase familia ye ngabali batigaire omongina muna bana Nyasaye nyale ko barabutambe na mono banyale kumubwati butambe abanyale kumumanya. Konga twachire gali tukore araba minto twensi tusabire familia yega na intu abanyane tusabire nga Nyasaye nyale gotokonya ng'asama kweli kerojo moito norochie engaki yage taraika ng'ekerengaki yawe yaikire tokunyara kunyetanga ng'ekerengaki yawe yaikire uikogende igonga bali tole moyo tutarachi kogenda gatwibeke tayari na tokwibeka tayari aso komenyo ngorobuya tokwibeka tayari aso kora yarama yabutambe tokwibeka tayari aso komenya no murembe okomenya no bwanjani amono kubwatira naso gotoka ng'ekero twakora yonsiga noneka turarosube ko bwense nabuto gutigeria tari ya maega nga ntware nkororo ekero gwatigeria tari ya maega nkware nkororo gwakorera maya butambe nambali bagutikara maega bakogenda kunyora ritari yawo. Tumsifu Yesu Kristo. That's why amariete tutorokire asa marieta arweta asa bibuli baito amarieta arweta asa ba sokro cheito amarieta arwete asa bairi baito. That's why ekero montaru mubase kenyoro ekera rwasube ko bwense ritera rigosira oisetana bakora batumetigana kibakora nekero montare omobe ase kenyoro ekero montare gosino morogi morogi mbiamore ekero montare gosino morogi ekera rwasube ko bwense ondita yogot ogotema koroko mwana elieterio ase ngenjo abagusi tokwegena nga elieta liria onyo monto karo moiti onyo monto karo moibi onyo monto karo morogi ekera kure etokuba koroka abana baite elieta liaye ase ngenjo abagusi bakwamini nga ebintu biri abwate bibe nabira atambokere goja so mwana oli seno na makore gona ino biamure seno ga bintu makore tabauti asa umaboito bano wakati ni sasa tomenyeta bia tigatunya lo kora maya ngabotambe
ekara abantu barasubika obwense onyorekana omonto narochandete abantu ekenyoro omonto narorosa nomorogi ekenyoro ochandete abantu batari korara ogotumira abantu chinyomba egasi yaye nokomioka nyakonyagari ebisieri ekero omonto muna yarwa asubika obwense abantu bakogoka ng'oyo bachandete konye oruro ororo nase efamiri onye nomogaka ore omobe onye nomong'ina ore omobe ekero amatuko aja ikira kora asubika obwense abantu bakogoka biamore inki bakogokera ng'akonye mbachandegete kero bachandegete bono kwarura ororo igo nkobasaba twensi ekero torasubika obwense ntoretera abantu emechando mpaka ekero twarura ororo wanafurahia kwamba yule ambaye alikuwa anawatesa amekufa ng'onyone katoko na matanga ekero mubiri okoretwa abantu ngotema bari korera biamore abantu okorera bari matanga sina bari korera ingi tokorera abantu bakorera chiriso nibere aliso ni entangani bari bakorera ng'a bari bakorera asenge njuye kerero kyomogoko bari bakorera ekero gwata omogoko kwanyorire omogoko getogochemeya nabo okonyora amariga akorera kieke amariga atonyire asenge njuye omogoko ng'a kwarenga omobe mono egwachandete abantu bono gwakure riagogete iga onyora amariga akorera kieke amariga asokire osoasa abande imwe mwakangorera are lakini akorera eriso ni ng'ago nyarebe oyo bachandete okorera kieke n'abande bari bakorera ng'oyo bono n'omonto orenga omuya twarenga amonere twara okora ebinto buya bono orure ororo nerorera iga ekero abanto bakorera nyase nango momaiti ekero abanto bakorera chiriso nibere oyo ndagokorera ase eng'encho ekerero kia omogoko noyo ndokorera ase eng'encho oyo barenga amonere okorera kieke orure asubika obwense igo bono naye tomanya ekero orarwa asubika obwense abararere ninki bararere ntomaiti bono naye omanye nokwerigereria onyare okora yare amaya onyone ekero kwarwa asubika obwense abantu bakorera ase eng'encho gwachire mware gosanga amo nabarabwo ase efamiri ase chinga chiaito onye omong'ina nerora omobe ase enyomba ekero arure ororo omogaka oye tari goshughulika gose na omogaka ekero arenga omobe arure asubika obwense omong'ina oye tari goshughulika omong'ina akobwata orera ase eng'encho abande bakorera mbatae nero omoitete biamore omong'ina akorera ase eng'encho abande bakorera mbatae nakota kieke lakini tariko omong'ina akorera omogaka oyo arenga omobe gose gamochandete gose na esegi yarenga ororo ekero omogaka achire omong'ina oyo akorera bono agosoasa abang'ina bande imega mbachi komokwana obe ase ekenyoro biamore mbachi komogamba roche akomia risopa bono iko omonto arere akorera ase eng'encho abande akora kieke bakorera ng'ekero akorera igo omong'ina akoruta egekuro rimo isiko oira na nyomba onywa amache echage enkima gwakera omobere pore ng'oyo omochandete okore kieke ochire tari araito takere tokore tonyare koba abantu abaya ng'ekero tokora asubika obwense abanto batwara goichana ayo nago tokoboriwa ase rituko ria rero bari tore moyo bono namanya kugaga igo omobere bwa omogaka nyariki toigweti kende osebana bono omonto oigwete ning'o naye aye ore esabari inche naye tore ase esabari tonyare koba abantu abaikiranu tonyare gotiga amang'ana aria amabe tobwate abantu mbare baboreti omorembe abagaka mbare baboreti omorembe bakambuya more abagaka mbare baboreti omorembe bakonya gosikinya n'oboremo bakonya korianani abantu bande amadeni abande bagorete oboremo bakariananigwa ebinto ebinke bachandete abantu eng'aki nere ebona ekero ore moyo otiga ebinto ebio ase omorembe otari orete omorembe abang'ina mbare yamore abang'ina yamore togoroga iga abang'ina mbare baraba bebinyoro biito bachandete abantu bachandete bakabagaka abagaka bachandegete ase chinga chiaito abagaka bachandegete bakambari kobera isiko abagaka mbari kobera nyomba ase eng'encho omong'ina abwate amochandete mwaga kobwana tiganya gosoka iga paraga iga nabana gachitinga chiwe chiarate na sigito chiasia igante nene konda aserwe inyore kende mbeke munu soere nyomba ase eng'encho nkamorembe tokorete kieke toiyo nabagaka mbari bachandete abang'ina babo ako sanitize yamore kera sanitize rio bongo bwasareka oita abantu ase family aya oseri abana bare gosoma bagenda korara mwabo nande bakwana mambia sukuru family yaburukana ebyonse okora ebinto biri twakandire gwase tukoria rero kurasa gosoma gotang'ani ng'a tunyare komenya obogima boro obuya tunyare kwebeka buya ase togotoka ng'ase matuko atorire nyasaye atwaire torasubika obwense
Yotobe ko wa mata boro buya into amona ba minto ande after be ko wa mata buya into amona Nyasaye. Tunyalo kumanya Nyasaye aso maboito. Togende kanisa kumanya Nyasaye gotambe na tunyalo kumwali kani. Niega sokora sense yega. Tokwerosia. Tokulie ndagera. Tokulie bintu tokona kitoko family chikenderera. Twate kwa soko mogo tani kwa somo randia ebyo simbosa. Nyasaye tojisemi. Nyasaye toire binte binge. Lakini kama makwili ekire tobuga tinguru cyongo nyatanga. Oyikogenda no twara kibese. Oyikogenda no tatwara kibese. Umusibi Yesu Kristo. Eka tokego to parents ntumanya abantu. Yego tobeka tubaba erebo yamo na makweli. Ngano twara kibese. Oyikogenda. No tatwara kibese ngokore keka. Oyikogenda. Igonga baga minto twensi wachega. Abasani amana abairi nekenyoro wachumura. Wetra soko mukuko tangani. Message ene nene linga enga kietole moyo gatunya leo karama ya. Nkonyorora si family cheito okwero sine gasie nyinge abustuko somo gotangani. Omonta simugete meteroche. Omonta simugete chae nyinge. Omonta wati basi nyinge agaje tonyone bengi. Lakini akarwa ruroro omonto mwa akororo kwego kali ndiri kwa basati. Umusifu Yesu Kristo. Niga siwa kolete obegete mete menge ekarwa kule abantu abanga bacha bae chogalia. Wao ni mete eri kwa begete. Aba mura bali ba batale kwanda mugondo ekarwa kule bamenya gocha baba kana gataye kalia barwana abanda baitana. Yonsi twegure ngambosa. Gege ntekanene kumumanya sai aso maboito. Yesu Kristo aga tokwera singa jibe bito. Yesu Kristo akara kweta singa jibe bito. Akaboga kurasa bakure akabuga makweli ngano into bari twakura mona Kristo wetera ase batizo akara twakura wetera amana Kristo ase batizo ntakatifu twice togutwara kwasemelinga na into litukeli akara twara buko bwense ntoboke aina tokubolirwa na nto twensi wachire gaiga asu maboito tunyale kubwati Nyasaye butambe na mondo tumanya Yesu Kristo yoga twamanya wale wetera ase batizo na atakonya na into akara twasire kurasa buko bwense na tobokinga kiyomo elio tosoma soko kwa banjiri tukuli alero urase tabu banjiri ya Luka yani banjiri ya John 11 patitiriko gendera na Lazaro ekara kwete Yesu Kristo achete Yesu Kristo na mubogatie ekara Yesu Kristo mubogatie kero twasoma twakora mangana kubwatiga na Yesu Kristo agasaba Nyasaye nekara soma Nyasaye agakari ogiri na agateba Lazaro soka na Lazaro nere agasoka osibire egetamba omotwe bangana bali bakwana rogoralia bangana bali bakwana bano lende mwana kora atakara ka yotura akora ake yotukore mumanya yokwana byamo no igure aya asante takuga takara lingana limo gana limo ago aya ngara sare kara kwete Yesu Kristo akamubokia. Yesu Kristo amubogetie. Lazaro ni gasibire omotwe amagoro aralia na maboko. Ndiamole. Asibira arakalenga arakatato. Yesu Kristo amurangirira Lazaro Kristo. Yesu Kristo gatabetaiga. Musansole mumotige agende. Musansole mumotige agende. Ndiamole. Na into asugma boito bara roto sibe ta bande asog maboito bara roto bekira ta bande ligana eto igunga asempere ya Lazaro ligana ndi abekiro linene Yesu Kristo akabatebia tigeria ligana liga karabali tigeria Yesu Kristo akamanya gusaba akarangirira Lazaro soka igonga asog maboito ondo tukekero tonda ligana ondo bekiro tonda ligana umulibete atali goikera lya ngata gukora singma bwaye undo bekera tonda ligena umutubeta atali gukora biryaga ndi gukora na yari tukuri ale rogote mwaki tigera liyo mino ligena byamore abantu mbara babe bekera ta banda magena katika maisha yao mwana wao kwa bakabano timatina kyako igo munuri tale wanto kire gosogenda mwana nalo koralera bakale etwasoma somo randi naki ngano chomanye myaka emenke
lakini toa ni kuna maskani ayo simbo sawa sawa na naja karukunya kuga masa matanga egwacha kurubuo konga na matanga warakieke anda noga ndatonya kugo kunya kwemiringa iga inki ukogero mongina inki gwachera mongina rubangire kwego tato bane lyakane kumurangiria tene mutuga adotabi ningi kemusumbuye takurumwaya yamole oigure bona ata nara musomero sinata garo igure resindi gutumia ikondo igure akoko gara abageni babo 10 bachaga iganki unya kugera ngiye gukoria ai urutwa gachagete akanya kwimira mina monginoria rio mwari gukorangirio chimutuga iga igure nga Yesu agatebana ki musansore mumotige agende bono nani bali mali mamusibeta abande umuntu arokore gasibya gasoma akaenda baka university agasome gasonga amate baka gyonse lakini bono iga amarwa konywa asibira raliye getamba omotwe oyo bono bongo bwa mbuli kolengereria otsarekire oyo osome tubuya omongino ndo nwale iga akamusiba igetamba omotwe bono tabwati gasya korande nasomete mongino oria musansore omotige uno ko igure mongino ri igure omugakuri nere ochandita abantu osine kenyoro ochandita abantu mono morogi okunya kumnyoka abana babande bagosoma nyumba nya kubatumira murango bona kubasibige tamba umutunga amba nyara gusoma mwakori nari tukuri arere uga musansore omotige agenda abatira mangana yo amaboko aye nasibire rasara nasibira amaboko nane tubata abantu bande osinka baro chinkuru bagosiba abandi amaboko umuntu orokorega sibu yorosi ndagera orokorega sibu yonda mugondo bagana bara bakora makweli kweli tari kora mugondo ente ko muri mugondo nega sunte lakini bono iga emyaka ya kwango iga tari kwigora mugondo osindwe amaboko byamure kamongina kanda kagacha ko masabe bantu gusamba kero kasabe bande yo gusamba kana nero bugoya akanya ko robo science akamusiba amaboko bono muntu orokorega sibu bono iga amaboko akumuruma muntu kusomia abana sukuru bali kulikana choke blackboard bono iga mawaka akora kieke mongino ndo somo gako rio sibeto yonda maboko atare kore bintu bya gawa ari gukora dikare musibole musansole umutika kore kieke musibi Yesu Kristo aya kategoria gatatu amagoro asibire kieke igetamba abantu mbale basibira bamwe abamagoro bale kugenda nyone kanisa yamole bale kugenda nyone kanisa baba sibira amagoro muntu utali wetani bwogo agokora mwago kora kieke ogenda buboya gasareke to mutwe baba me bara byaba abantu mbere bakora sinyona amaru binyoro bito yamole amaru mwale abigata amagoko 13 isiko plus 3 isiko mwaye goeta asibeta abantu amagoro bale ko gande kanisa bauti goeta igaba konde kanisa bakode break mwaya banda bara beke ba sanitize kara ba sanitize basareke metwe bayira machinga cyabo bati korwanya abantu yamole bayira machinga cyabo bati baseria bangana babo yamole bayira machinga cyabo bati korwanya bagaka babo abangana mbara bakorwanya bagaka abangana bali abachanta bakunywa maru bamakorwanya bagaka babo abwate to mwaka mubwadra ntisa atigoro gaiga anda akukura bona abantu bakangana okora kieke ngako ita no mugako ya kora kieke agoita ngoyo baratera yaiga no rio musibeta amagoro je bintu biri bwata mwago bigara ta usibeta abanda amagoro yakita ko ani tukori ara yo na sato ko nyama twachaga sansoro yo minu mutika kora kieke musansore mutige yabono mwana mandira seri yogina ki baki mwana na balego musansoro tiga kora kieke yokiro muntu aliyo gukora yara ambao unafanya ambayo wewe mwenyewe unaona kama hayakufurahishi ama yale ambayo unafanya yanakufurahisha wewe mwenyewe, wengine wanateseka. Naya sana okonya. Byamule. Wali tukoja twachire gaiga, twakule runga sansoro yo mino ali asomusi bete. Sansoro yo mino ali asakorete kieke. Wali basali chifambi chiabande, bachisale chiburukanete, sansoro chifambi chiabande, chitiga chikole kieke, chigendera no chialenge. Nona tukali matukayo nsese. Mabyo korole kieke. Inkyo gochiera. Inki kwa korete kiamana kiragere, unyorunga kwa menyete kumabrobuya. Orama yabono iga, kaza sawa korangirwa subiko bwense, ogende nirita liligiya. Nona monta koroka abantu. Konyorole akoroku mwana wayo. Konyorole kenyoro abana bako iburu sembi bitini, bako kwa Agnes. Asenge njwa, Agnes ya lengo montona naki. Oyo ndo kuga wiki yamo mwana iburu.
Motho na kiti ngolisi koroka mwana oniri eteriga arachi gweta biya ya bwate. Na vote ketu bankugo. Onyo mungina Agnes akwete 1984. Baka bono iga Agnes. Asengencho arengomu. Aiwa kwete tu monto kwete 2020 baka bono yonte kurugurita liya. Asengencho ke monto bwate. Dokora yara maya. Engegere asugmo boito na sana roto isialo. Aliyo korro yomino chando to yomino. Aliyo korro yomino chando to meta watyo morende. Tana kina sana akoroje. Ya korro dike. Na biribionsi okora somo sunte litukelimo bicha sobrabo. Oliyo gocharo kabotuko. Yamole. Ono sana moli gamuli etiga antomanyo gocharo ka. Yeli yango yomina wesa moli kabisa. Roje gocharo kale. Muntu gocharo ka. Digo, tarigo, moli yomina to gocharo kale. Lakini ngakorete kieke. Noare kaiga anda kirete atakarete banchiri buja munonde bwensi. Ngiga karara abwate iga atakara. Lakini butuko ngako lete mai. Maji mazuri ali akasungwa bana wala basoma. Yamole. Lakini bwana ngakorete kieke. Eta bibi ne mbetiga wasibira abande mbali basoma, wasibira abande amaboko, wasibira abande amagoro. Nga mbali konyara gotara. Mbali bakora ali baka nire bakora ase ali tubachikira bakora. Wabasibira amagoro, wabasibira amagoko, wabasibira na omotwe. Abana bagosoma yatubatiga basome. Taibayigo. Omonto gwekorre gasya bya na moka yabere, motiga kore kieke. No monto gotara byo ndo ekorre konda yaya, otara byo gando irikerie gasya ya kore ibaro byaya, motiga nyara kore kieke. Na to gochiara. Basawa. Ngekoro wachandra abande bonsi bachandekire. Na no chandeke bakokumi. Tumusifu Yesu Kristo. Okora ngochia. Lakini aba mindo mwese mwachirega gari tukoryara ratu omera ndega iga. Igatusaba nyasato konye. Asugma boito. Na bali bachandegete. Nasa na rororo ango konya le korora musabe. Bali bachandeta abande. Gatubatige. Yatuba sansura asudo tukundegete tubatiga bagende berigerie tubatiga bagende bakore mirimo yawo na bachorete ayina atokurangirwa asuma boito bali mutari ko gande kanisa muri gaiga yande kanisa Russia grupu yago naye onyore batiso onyore obwata nene miroberie kanisa eria soko genda abantu mbara batari ko gande kanisa ekero kogenda nayo para gachi kanisa chiro chinyinge kanisa no chire SDA Catholic pia kanisa ne chinga chire kwa mwana kweta yo kwagenda tubati kanisa soko genda anda abantu baito gato menyo bagi maboro bya bono asengenjo twarasire kumwene lia samatanga yamole twarasire kora kieke tabia mino naki menyo bagi maboro bya twarasire kumwene lia twarasire kumwenereria umuntu ari umube twatano muyarenge tugusina kitokoro asiriete yari kore kieke egara abageni baru bugirango bayigungwe no muyakore kieke lakini gato chandite kenyoro tukungainereria ono twarasire kumwenereria menyogi mawle naki obuja yende kanisa byamole yende kanisa iye kanisa asogotoka yenda sabanya sai gone karango chukorera historia ya mbwate karango chukorera historia ya mo asesoria ya mbwate ne liga na tolensa ya kromo ntona chitagotenga estadio la tengo no mai tengo karugete no korete kieke no chitagotenga na moko igwo kwatera garo kwabugire akingora na nyandu tukufu na kyokora morai ka kwatenga ngo nemesikie to tobate ya tokotera roko music abantu mwanyi tokora kieke waka nyamole mata mwanyi tagotenga abagotenga kokoroiga abakonyega nyono mutugo okorete kieke oigwe tokotera mwa okora kieke abangina kiro muntu nabwate style yakora kieke agotenga bangina mbara basoku ekerara sabantu taikunyara gotenga anya gotengana nere sako sibo chanja ikakumbe ngiakoriya kumbe neze style yakora kieke anyo ndako sibya kare yugo chanja akanya gusibya kare biga okora kieke mena gasoka tiga kare steta ya limire bacha gotenga gego kanande bakora kieke kiro muntu ngana bwate style yakora kieke nande korona ara baire nenkora bantu bagotenga inanya kuigunya itu kolimo omuntu atinyi mwana ki ngatono gotenga gobeiga kiro muntu nkyarendete eliti myogote onda akoko koroko moiseiga onda akoraiga akorete kieke una koigwete nyamole mungu ata kabisa esuri ine ngogu kero muntu agotenga nkyarendete eliti mwarendete mna akora kieke
Mundu genda igasa abantu batamoro chiga oya kakaso motu kwinyomba iga ina ko kwita ngora iga ako likieke ekara no re abera buya umenya swara lia osebana mundu charuka mundu tuma igoro oira nanse ngotengare lakini nana ko nyore tikwelimo umuntu atimona ki ta gotenga igo bobo gokora mwende ko umuntu ata igo kiro muntu ngiagendrete ege ntubare ndete na terima esima gako genda bamanya gukura ui ngiba gukura ya lakini akabara gotenga kiro muntu ngiakorete aya igo mineti gabo ntikamba ira ni gocha imineti ga aso maboito na saa no yo makora kieke akiro muntu akumusaba na saa wetire kanisa mbalimbali aso moyo ko kieke kwani ko beteri ngagande kanisa kete lakini kwani waranga walitoko kande kanisa etuko na kochantana yamole walitoko kande kanisa mata atuna bakuru tukufuga ine sari to gotenga una tuigwete sani okora kieke anya una ni mona gocharuka iga yanda mocharukeja anya bandu bagutara parane gandere yo bagusaba na saa kwana batike kiro muntu akora kieke asaba na saa asa akora kieke lakini abantu mbere ko nyora bara sigete nani kanisa kete bakora kieke bakoranje yamole mwana ko ndakino sina umuntu atunene likonda kurandi kieke umuntu arosino makatoliki na amakatoliki akugamba mwezi die liganiga ngoko tacho enda katoliki utakonde sidie ndena uta ko tayo enda katoliki na umuntu arosino kanisa kete akurandi ngako tako chenjana nyasa to akora kieke kiro umuntu arende eliti mweli abe kete akora kieke ta umwamba tirabya kiro umuntu muna kotenga bya iga arende to musyo akora kieke nyasa to kusaba wetra sikanisa mbalimba iga mwamba tirabona aba ambale bagusaba gusekera bagotera bagotenga iga ini style yao basike nande batigo no bakoteke kila muntu apambane na nini ngitona ko chentanera lende ngio ko chanjero yo mino ngaba ruturani barega aba PH barega ayibununga ajonga usenaki tiga tusikane tutwara masikani kero muntu asaba na sae akora kieka atwara mure na kimono ngimwata andre parege kaiga numara kwa ndimi karanse musaba na sae tigo yo mino musansore mutiga akora kieke ngole point yeyo yo kero muntu litu kuri ale roko na soko genda ndende raini yago asawa muntu ko igule ndende raini yago asiba tole ko genda kora kieke tanya kwa chanjo yo mino na baliga asiki ekoro na sago turandwa sube ko bwense Dori kubali kumanga nisaki kwale ko genda. Ege ndekana ngoro yawo na kyakota kieke. Abora gande kanisa. Oande katoliki. Oande CDA, oande PH. Lakini maige ngoro yake kundete. Obegete ebitine ngoro yawo ime. Obegete nakobyale ngoro yawo ime. Isobyale ngoro yawo ime. Mukaburu mino. Omuga kogo. Nini kuchina so mamo mino obegete mabonsi. Obangete ngoro yake korete kieke. Dende ngoro yawo. Na kia makora gale. Na kio menya tu mabwa. Tari nya bachanjo yo mino. Usona akora kieke. Lakini mwabatira point yeyo. Tosikane. Wana estari aso yonda batise tuwe kanisa. Naba bintu byo kwaruga sasa. Neya ino nabyo kwanu mbikala kwa sasa. Ya karato lega iga asinga njo mo mindocho nene ya tokala kieke. Na ajo ne konesa tora algisa ya gotenga. Ya bandu bagotenga ayo tenga tikabara tenga. Yesa na akora kieke. Ye kanisa ranga naye ogende. Usabana. Mungu wetu akabo. Yanti kereka kwa senge njo mungu tana ki. Akita raini wa tale wako mungu noli uguro nchandite. Mungu noli wachandite igule na ki. Etabi yo watene mbiti akora kieke. Atike no wachantu mwabo. Atike kwanda ngobo. Na boigo. Ase litukeli yara. Kanali koli programu. Ena liye boletu 1963. 1963. Okay, go to nyora ini miaka mekaigo. Akara iboletwe. 1963 ira no chimaga no arenke. Tare ngoro. Akaiburu 1963. Omanyire bakadiriali. 2022 tare ngapi? Tare 12 motinyu kalenga. Osaba na yakwete. Yakwete. Oyo tara 29. Utakara 29 gutira bakalera nwale. Aya mangana tatongo batikara bono ngende. Ingana litangani ena litare ngororo. Sasawa.
akaiburu 1963 gutira baka moisonde karakwete no akorete kiege no arenge urwe karakwete bakarera baka mambika baka moisonde no akale aya mangana to moko ndrasino na ara yabango kode number 1 aren kororo naki number 2 no arenge ono gatayo oinu moto kwanera aya tocha simoro bali mondi greti ga mo bete birabya bande puru na aren kororo nonde tocha sabaka mata bagaka na aren kororo nonde tinkayo sasawa mangana renga ono kresino na lo kwana to weti kende pi ono wate chuchire bobo na aren kororo nonde mabatra point yo mangana renga mangana tato yengencho mugasobono na aren kororo nonde ndobate past present and future mabatra bono past present ono past things aren kororo yo nen kororo past ya enka yale past muntu oyo past ya gotu kwa aren kororo ono present sasawa na future tokaiyo ngonki okolenda Kioro chokolenda mono. Present ya karakoreta kieke. Bono bari to lensa iga to lende karo present okota kieke. Onya sa ko konyira sigma bwabo. Obwata abana. Bono kana lienga kinere yo kolegasi in your future in your present. Onya lako bakonya e karo future. Future ya karo takaiyo bacho kora kieke. Ngende kibono kimuchira cha mkolele naki. Wako anda nyone nka yago. Nka to somo kan kaka mbimba yo waiga. Ndinale ga igole ole sitting. Ni ndinaro ole aspiring. Bono umuntu sitting enga kya kolega asine liye. Bono ga before tale tisa mutinyo nane. Gatia nyo kora kieke. Nga kubara rengera liba kubeke isiko nyole kwa korta kieke. Wa korte ga sese bono. Umwalimu ole ga iga bono ngana lya usomye school asingenjo present. Wali aro mwalimu. Wana karocha ukuna ni usomye abana. Ekarota arengo na kwa basoma. Wana moko ndaka moga ndai kabano iko ligotira karagotira wachikuwa bagotira kabari mu bate bitina bono tikamba elike chimochiere umuntu noli bate bitina ochande to kasemuka muroya yaroko ko gandota abaiga iko ligotira na bwate muka mumura bono nimbwate mambi nkibano doko bono otige bitina kasabano abangina mugure like chiyo na baka kali batande tabangina babachinga chiabo ebiranya eliogi nako ko gandota abaiga na bwate mongina bono na korta kieke mambi otige bitine binge osonyo mbona ole ntuke bekira robe kemunu utiga mangana mangi sinivo aba muraba lia bakungu aba bakaba muraba lia chana tengina byara nako ko ganda lero omocha tuli ko igwa morole okanda na oli gaki na bwate mako byara bono nimbwate mambi otiga mangano bwate okanda mwago beke chinganiri korage kosabana eli kechinari yugotirera na bwate mugondo bono nimbwate mambi sasa anje nale kuoga bono nkogande mambi omwata mwanayo gona bagambi balimo ko so ekwende ngakiri ro bagambi kora kieke bale gasi tema naye wika mangana ale buya none kero kwa gotire bono linde kwira nde kuru siasa wachire ngagaiga kwanya ro bantu mbale wakonyete gona bagambi ko kwandra bantu mbale wakonyete naye kero goita nyompara ke mugambi gondi gete gasi mugambi ali mangana ko babuya kasi kwae kero to gocha simu naga tunapata kwamba Nairobi team tobata Kisumu team tobata Nyamata team bujamole asenga njomonto yiga na bega taralia na bwata basani Nyamata team nero ekabwata simo lo beligete team nero team gete nero why ekara renka moyo na amiyete bijana ba na renkororo nonde toiyo inkimana nenga kugera karota kaiyo ugabono iga korama yabono iga eto malembe bono iga ekorole moyo igole ndako moko ganda kana na batabirigo inera formira baka mosara nyomba nabangine inera formira mosara liko tira wakora kamba gakulisi ali chibando mwino na bwata ngombe wono nwere otukutime tusaba yimba ibe igokora kieka ngombe ibona ganya jinsi agabya nande gokera osebana kire nganto kali okora kire ni wa present ke gokera osebana ngeka waka gokera mambi toko tikieka nkole bono kabisa nkaranse ntobwata aspiring MCA tobwata aspiring governor kiromonto akoro kunga ki mheshimiwa mtarachiwa sinivo
ekoromona irire bintaletisa omotinyuna katoto kwanda rinde sambiri ya mambi tukora mangana ayo ona maikoro kunaki mheshimiwa sinivo wana takoro kwa mtarachiwa injakoba so mheshimiwa tukolia lero ena dinero mheshimiwa gaiga wana yoro kole kieke asa hii ni marehemu si amenda asa wenye tumepaki wote sote ni watarachiwa sawa ili hiyo mino morigeli ili hiyo mino lio mwali mole lio morigeli lio mwelia morigeli lio mwelia oyo mino morocho igo sawa oyo mino morocho igo yeye na hapo mnale igo ni marehemu mtarajiwa. Kwa nini hatujui siku ambayo atafanya nini marehemu? Sasa obishi huyo toma itole marehemu ningo iko tuansi moyo tole, lakini sisi wote ni marehemu watarajiwa. Iko mtu anako okumania ana okorama ai morigeli yola kina ki oyo marehemu mtarajiwa na kwa na yo kwana ambio koralike okoti kama ngana mange amanya no morembe oni mteu sidibeza kutuchanda tumusifu Yesu Kristo. Ebintu byatu chanda se binyoro ngomonto ndigiri bobe kwa manya ko chandeka na koligiri bobe na morigeli orana ki marehemu mtarajiwa kendo ya kongosa twasi ko kiake twasi ko kanda tursinivo abaka ka manya tono boba mumru mwa mara ka tomoro iga na korogo moro na morigeli oraki marehemu mtarajiwa ndagiro moro ndo kumanya ko kiake ndo kumanya ko na mapema sinivo igaba minto mwasi mwachire kaiga yanda mangana ayu atatu na renkororo nonde andoko goikori lio mino na nyago korama bali bakorama bamo tali kuiwa kuonya gweta mne gari gara gutuome morige no aye rundi go chiabra kini wewe ni marehemu tarachiwa sinivo ekar kwa ligere lio mino igo wana twensi tolere bayemo igendo tatama itikere kiete uisi bag sinivo ngora gende yao gora kwa kusema wana sindu tutama itimambi yatamanya bujana baminto torosio bamato byana baminto nakarutura ganda white togenda turabantu balina abaikiran antosha ngaba minto mwese mwacha somo yego mwaka ainali nasana roto kwana singa chita swalwa tosikane ntwa sentwe tubata ntwa sentwe tutinya korama abande tutinya ko chenchana no chencho yo mino oko chencha male mutara bono ko chencho muntu mino male mutarachiwa au chencha male mutarachiwa bono nkekiro Wanya komata to ko ganda yori na umapa lakini asinga to kama ntongo ganda ya tusikane tubwatira nebya antona toro kanya masikani taiba ko ga wana ko metio mutupa wana tana nanje tili ko wana no yota tiko ko so yaro kwa maina we ni marehemu mtarajiwa oro bangore ko mu yego elire asamu ngabo wanda ngoro soralia asinga to nonya kuoga nonya kurama mmote ko kasaka amati ya sembwata hata kama uko na pesa we ni nani hata kana chiba se chuchi bekega wakanilia haki na tokwa utaenda taiba hivyo utware besa to twara wensingo na njire na saa tata tuna Yesu Kristo mwana wa mume nkura ito webere tuna Bikira Maria osura tuna Ponsio Pilato sokole kwa na saa tata mubuikagima roana kuambia gimana bakure na njira somo yo mutagatifu Eklezia Katolika gatagatifu uko bekwa mukwa batagatifu korusi wa kwebe amana tatnya satu akanambia mono aseka ukubugima nambia mono asenga ntoka ndatoto ndabutambe twachire itukoli ara rasomo yega bumuga kaene ikwa rangeri kwa sobeko bwense tukusabira abana baya muno monginoye na bonsi abamwe abatigire maye gatatnya sai unyale ko bale mbutambe bakosemeri na twense batwache itukoli ara ro tatnya sai tikatunyale ko sikana ntwa sentwe unyale ko antana ntwa sentwe ringa butambe tatnya sai tunyale ko toyo bya bwa butambe monguro toiwe tatu no mwana mwikoma chenu mwana twa kuri ngambi ya mwana karatu nyoje ntore moyo nyasaye na inyo ire family ya eneri na nyibekira sama okao obaga tekera baga sono kira baga soko manene to batiga chinta kana na bora kana bao o mongi na magi chinguru chomoika nyasaye ya chinguru ko kegima chegaria sekelisia nyasaye nero ra nyaro ko bomoro kira lyo na ndumu gakoye o monguru otoyo sai tatu mwana mwikoma chenu aitwa chira sura sisi sai tu kwenda nambu ya mono litangania senge yake ukyo bugima twenyo le twensikitore moyo asomo sangire kano yoene
tato muya nche ngwira ne nambi ya mona singe jugwato ira ali swa kumuye nke nduo monene kwato lenta biya tata buye chinguru na de tuika buya ira ne nambi ya mona ando mutano yangu sabana na sai to ere buya na kero ya moga ko gande nchira kwa na sai to na kero ya mai kibuye buya o monguru otoiwe Tata omwana n'omwoyo mutakatifu Kristo Yesu twakira sura site tukuringambia mwana singe kirukuma kwa mwana litangani kabisa twagusabira ukwabera gukuru asore parent mwana bantu twakumutira senjere useyende bia mwana singe Yesu Kristo yeyo muntu kwabera gukura ngili kuri asowe kubense ngwa muroche no mumanyete no munyure bia mono ugachaka monera sawo kukwaye nandi ni watu kulira wocha sure ngokura monere sapori yetu aberera ngekunya kutabukia tabukia monere nyasa onde bensura twari chinta mutamu chimbe kera kendo kutabani muyegoye tubasa ko mu mulemba sokolengera nasokora mungu rukura njotuwe gatwesabire twensi ngase chinga chita stomenyete aliyo stoga natagwetera ngasa ngala gutokonya atunyala korora obuya bwaye butambo mungu rotoiwe gatusabire buri bonsi bacane tabamwabo basibeta abamwabo tatanya sae basibete metwe amaboko amana amagoro abatayi kunyala kore gasiri bakaniriyo kora tatanya sae awetera singuru cyao nyala ko bakonya na barabo banyala ko basura tatanya sae aba batiga bagende bekorera imirimo yabo butambo mungu rotoiwe Mungu uliye makimbilio na nguvu yetu, uliye asili ya wema wote, usikilize sasa kanisa lako, utujalie ili hayo tunayoomba kwa imani tuyapate kweli kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Abantu abumulegete mbagete bicha. Abantu abumulegete mbagete. Tokorokega rona Cesar. Tokorokega no. Abono tigatosora no kwegena asa mwana ri mugoni Yesu Kristo atworogetie tato itore igoro. Omonguru twagasira tobegro asobe bonsi na asobe yabo tomoremba asama tukaito asama abira otoyinga kuru asobo bonsi unatoka yetena mogo kasogo cha kwa mugoni Yesu Kristo. Omonguru Yesu Kristo gatebe tumabago na batigro morembe na bere morembone to rigeri bito kurenderi wanche kristiao ndaso gonja kwa to morembe no bamo ayo metana kugamba se miaka ne miaka yonsi omorembe b'Mungu Yesu Kristo bane no matukonsi twana ne omorembe o Kristo no morembe ya muri gukwana ni kurara simokorwa mukwani galioka mukwani ino yo minu mukwani ga muri gukwana kuruse no kora galioka ucha sarga kwanga nge mbiamono ngo mbiamono mukwani yo kam mbiamono ngo mbiamono Quiet. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama ondoe dhambi za ulimwengu, ili hao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Bwana, heri ingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona. Sayo wotoliwa notole nale komunumia Maria babonsabere Mari konunko mkunkuruta sataria nasaye sarayo wanja Mama nire manyoro muguruna mtakatifu Yesu Nina maminga enywe Ikera evika wate mabo Nanchira ene nkore ane yansi sarayo wekei Nengekei nesinu musario mureu Nimba netaka na munga na maminga Yesu Nkore viliane Munguru timba netimosa mwane Netele mene ya myo kanu magane mwene Sarayo weitia Nami ya kilima Sarayo go sasima Sao manenane Nari kura saritari yoro Neteke asore mko sasimande Na wanchire ne ankoro yonsi Ingoli etino wekana Oicha sinde Oicha wana mwancha ronkoromia Ngaki ya Wakristo wa Katoliki ni wakati wa Wakristo wa Katoliki ambao wamejiandaa
Igo sio kila mtu ambaye anachongea kupokea komunio. Igawa Kristo Wakatoliki ulimwe aigane tinjugo cha bosia se komunio. Naren kororo nonde anya kororo tenena anya toyo to tenena anya kororo tenene anya kororo o tenene anya toyo to tenena anya kororo o tenene tenena anya kororo tenena wimbo wa shukrani igogo kuimorega sobera taiga otera wa kanisa ngambi ya mona so ya bwaya ase obugima bwitu na byonsi byatakoreire kwaya bono tobekere kabisa iga anya nkware ngora anya toya to tenena familia to ta mutu iga
Family mugaka Henry juweta mutuga igase mutuga igama mutuga family mugaka juweta mutuga igase Maraigo, tocó de rompe de Rodrigo. Se sarà entrare ancora. Bali nyasa tu anchera rendi tu ikrichi seji. Toko goroka. Sinini kora na turta itu sabu sabu ko maeli. Tukande ke pindi kende ko buat. Orang ali kontra na dia tu mai tinggal dia cakira ko ada dua. Tuombe. Mungu Mwenyezi, tunakuomba umjalie mtumishi wako Henry Araka ambaye amefariki dunia hii, atakaswa na dhabihu hii na kuondolewa dhambi zake, apate furaha ya milele ya ufufuko
kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Omonguru abe nainwe na samu vyonsi asine kuturenda butambe sereta ya tata ndio mwana ndio moyo mtakatifu mwagenda na kutikana na mwana Kristo ibada yo kumusabira umwaka enerinya liki yarire tuikaranza efamily mnete na ine kwa singe jote kwa ndechi gocha ekole introduction yega ndikaranza tumakwenda kipindi kende. Sama leta ngoroku nayo njo murana Henry Araka njibe kaini uya mwana soko mbate sia so muroberi wo mse atata arwarete akana igurena nasi bete make nware ile kirwa mate awonga na mabogori kuro na mobeka nyomba ste gavere sato osokiri guchbara kana nwara na bana uinero mongirone uyamana soko mpatis. Shoti yo mongina iweka Abatu kwat aba minta bakana banambia more jama sama rieta marita nyanjama anali no mwana one anali konyonera tutigare ta Araka na asirete anali konyonera ura Araka konyonera to gusaitia ne bintu bano chira senjere tamanyekaneti aki igo tori nyomba isatu abana abatira soko bagukwane komoranje kiroyomo atwareriye ndari ogusaba anari rurarire tigarare biya family yaye egende biya man Koba kwani mbia more ekase ni anoyo siemo natene na kwani apa arere bieka mwabo natene na kobanga nere moise ko mwabo gwetera kero nare ngomoke ninje nare goja tuacha na anti nabanga ninje ngomoberi sichirusa niyo nare ko someraga iga eskuru yaringe mata yaringe academy yari kurukiwese academy igo natene na kwani apa bune family komosira buna moise ko mwabo mbia mono ngoro ku Eunice Nyaboke oyo moise ko mwabo magi Jankoro ku Justus oyo mwabo anali marem bono ninje na tigaire kuna Araka bona masaba manna tora kore ando sia sogo etaga ikora jotu sabere na bana bagaba minto tubwaterane barandi batabre twande kanisa pero monto chole kanisa genda nsao yuge karotoko gende kanisa na toko nyornero kotomentero baremu igo ogosira ku mwana minto ni okwara tata machaye ngaga gosira no nyagitari tari gochia igo mbuya mono amen mbuya mono asinge jechi sana ebiro abandi tiga tusabita amako bari twatigaraye ana hati ane abairi nabasan tigamba kiringambi yamono mwachire kondere sia so mwana ominto oyo iga nero rengi mama nero rengi tata na nero re mumro minto boni bono iga twatigaire na munayo twatigaire na kamati yane akia smoko genda mogenda buya nande mutokorera amasaba manene enyangi eyo mwana omintero buya nande ndutageti bantu bagocha gotoburukana batutige igo muna batutigete iga tokore muna toranyare ikiagera twatigirwa soko bako kwa manene gakinya saa motorende katoliki ya itetorende ne kanisa chance chuto etana ine gakina abasabira maya moko genda mogenda buya munyago tosabira na tigaire
mwezi ikali tele mangana mangolia ngita ngo bakwa kwa mtebi jo yango kwa ne magambe inde uyo sina mu bro minde kanya abahiri n'abasani na wake irembo ya mwana asogote kutusangesia se kasi ni anega iga na komenta naje asemoko genda wenda mwana Nyasaye na asemoko genda tikanisa asemoko genda metigoleta go etikanisa mbali ama sababu chomo kyoyo egere Nyasaye omokyoso to mintogororoke ogenda mwana Nyasaye mbuya mwana Yamule naren kororo nonde ngimukogera mukogera se jono mule so yamono sana grato ikira se kipindi ekaiga ojugo saba abagani bali mwata bali mu wasimura mulororo ndo basi wasimura nara utaite kende na kororo bikere ni ga mbatera to kora bango bango to ende bali bakubuli kende yonsi bacho ko tari bagani lino na bari tai kai bere ndo kubuli kende tagate tarati satori gere ya mangana ayo ndo kubuli kende bikere ni ga wakirimunga yale jugo taga na bali bang cuma saba kan bali mwesi cuma nero ko bali kan ya jugo kacha mwesi piga alafu tokole ngente kita kaya motoka ende wonsi bali bako boliga alafu wasili nero ko batenenera sawa sawa yamule baro bako boli kende Nengo mbia mono tumusifu Yesu Kristo milele na milele. Mbia mono asili baga igombo ati kipindi kiregeke kiagera kisa kiaerire ne kiagera ekanisa nebwata mangane kora kororogora na inde ngona asabire tu asabire kiteka chinke elinde aba kore libe serikali mbara abana siasa baitombara batotebi pole batotebi ekibakuri naende baisaranse bakwana mangana mange ekiagera umuyegoyo igore pado ase serikali njego ngoro kwesman nyandika nsarigo gondo muwasiri bwoboremi ise county government ya Kisii igenteke ndakwane mekorangiria baminto nkelinda atevye familia nga pole naende pole ugukwa kwa Henry undetaiyo kumanyete nga nkobe lakini gotua gusiokera ilia kabere ngira nelie ekinyorugito ngambia mono asobo toereru mwaorokia amangana na barenga mabe lakini mugakira na Nyasaye utubwate sitwa ikireiga egia gatatu ngira nelie abagambi bali baito basoama na serikali DCC umo county commission oyo itora ngambi ya mono aso gweso nani aesona niria manganaya atokonye eneli takwa ntomanyo yo muitete tigato tigere serikali ntonyerigereretie bato promisiri batebire nkorigi bare kuika bamonyore igonga oko ene ukweni rero
taikorokwo okwo moiso uikatomanye nga omuntu okoreta mangana ya ningu gonda sabe kenyoro toire ngora toigwana mona toigwanana tokire toya serikali ribaga etokonye igento kio moiso ekenyoro giitongo sarika kere esauria marua amarua koni gwa mune kenyoro ntwe isaransa tugakana tutagete marua kenyoro giito uyo tagete konia marua nyamaje ne tauni enene aenda kombo enyumbo aonerio no amarua koni gunyamaje tayeme chika onebwensi okonia marua mechika anganya ile nyamaje maate isinyomba che biashara kire nka totigare togokora mangananka togokora oburemi nase tokorara ikio moiso ngiraniria abageni baito bachichaga iga ngambi yamono naende mbi yamono mwatokonya ganda ngerie bali bonse pi batumwa na bali bakorigie kerukio ba MCA uchichoto tebie kerugo korigia naende konye genta unoko na kontebia ikonde ligo kurwe gento na abwata kaboko kwana na gotebera ngairenga kwa kwana elietari yao watotebia gyo korigia uchungo abakorigia ba MCA na bali batomire na ba MCA ngotomire no mo MCA taiyo ngokorigia ba MCA na ora dresiringi 1000 tigato tebi elieta ne kiruga korigia Tumusifu Yesu Kristo. Milele na milele amina. Itanga na kerefata mbia mono ingana twerine ligia. Jego ngoro Kevin Ogechi seite yere moinabu. Obo MCA bwa pa central ntagete. Gongo basabera okomosi. Mwezi pi Kenya saya bakune 39 balimurwete pa central mugenda murgia seto chiere. Onga kire kura ninje ndoyo kane kuro igoro aba mura wons bakorige na baya na nawa minto to kore siasa yo murembe akini nje no muyamono asante mbiyamono toire singeri kwa yemo timayetina igongo kwa muno mu director gose mu director itoke didie tikanera kwane yamba kwa no atura sama waire eria sutari ne rikom ikiera taria ruare taka gene ya gitari na chitu gutara kanyonyora ya mwembe kirega orende si family tu ayete pore kiera chitu teira na nyumba orende ukoroku kubwa kuri tofauti eria suto na wari arengego orende asayo tuachire abairi abayiga tware mire family site abakonya pona se achire asi bari batararia yachire ebiasara okora asoko nyore faida kama ni Jones ne chingi yachire ya okorara maranjiro aketi nero lakini aso efaidere no kubeke kamerikiao ya takawo chenze lakini wono njia jete 20 ne umusara 20 ikiawere 40 mwako yo murarete cha nyinge paka chisuke yo to abasabire bakorete cha nyamaje itumbe murete cha nyinge moro kiro to kumaya mambia ngendo kigo chakoba uranyo chigo suka chigo konye nabona ba ocha kuri umusara bonasi yo tachiete bengia bugori bakasomya omwana yorende nimeskuru utoretere kameriekyo enje tari narenge mwemusie lakini oyo soto no musani onorenge narenga mochango enje tigamba tigereru ngaro libono gocha edio to tabateri Rio Kennedy
chene mubasinde lakini sente asto ikaraste kenyoro maji masuri. Pia mono siri wa waziri jewa na atumwa omo wa MCO regeti twanyorana urangere uche sarangere ujo mate mbararo abisi no barabisi ongaji silingi chiri bubere te 500 chigende sama chuma ne chire chire ya sesani wanyako rama kutawa kororera na batumire bituma konya to konya koyoro ngoria ono gabo orienga mutako mubwatesia akora magendera atigete tenchera. Thank you. Ntwara goteba gusenaro gusitaiyo iro ngurito gusaba batotebi kibakuriya ayo tagete ko batebi nganaro gusitaiyo tonyora ne para ama juma ngolio tenene shilingi 500 kurwa somo msie ino. Okay. Mbiyamono muwasiri asilibaga joyo kwana Paul mumanyi yanzera igano onka to aje tuchirura ali nyoera pole sana ise family asogusiria enel na inde pole sana ase kinyoleke iga Paul mumanyi yanzera na ateni na ase kiro kyo MC wa pa centro igongo boli kurase kia magia People Democratic Party arama ya ino bokano chinga kichichiwe ikomo tinyonane tarehe 9 na basa bilichikura ase okora maendeleo pa centro round area eta nona arenge na mnyogete ukambekera abami ndo chikura chinyinge mono chikambura chinsi nini na chingo na kubasora bangina na bagaka momentere elinde tukambo bugambyobo ndeta magendero asa agriculture education esembo ya maje nindereti sana asokole memo amona inwe na basabire nyasaye simoko na mwende buya bantu bose mwacha matanga agaiga na inde umutinyi uli munyole nyansera asama gendero ne change byamono sana sumuwasia soko ngalibaga na inde na bakire byamono nyasa balende byamono sana ngero ngori na rule ngori ane gaiga na aba mura bali baru ali ntwa kwana na barabwo na batira singi 500 chiabo rambarambi ane ya 1000 na rule gaiga byamono sana onde bwezi otomire nomo MP mochumbo korigie kerogo ora tenena bwango iga bali bara korore bakoganyire pararogo mochumbe onde bwezi okorigie kerogo oyo regeti na bali bakorigia oyo otomire achitata ebe muna atomire mochumbe karibu akirembi ya mono eteria nengoro kumaina oyo motaraga ninga igona atumu no mushimiwa Steven Manoti Kengere ukorigio bojumbe wao wasi angachiwe asingeri busta ante eri butano nge monyene eri weye monge amachumu amajuma ujo aye ujwa omonyene ugungo tebi jwaye omonyene igakorukwa Margaret genda bakesi Margaret yomoy ngona ndoro mwaka naftari ningoro jono taite koimoka jugoja biya mwana seribaga abantu baminto ekenyore kejeto kyabo itangale aso mwana yole sanduku ime akwaso gogo tutukana motenene muna motenene igo ngoba ise kwanyagaliwa mangana ali muna twanya begeta serikali muno muwasiri minta kwana na ndio na batoko gendra ko yabwati pakata buke egento gya kabere ngotiria mukaso amarwari are seita arantwanya kanete onye kwabwate tumoisondo kabeke bond naende tokofuatilia ne wakoleta maru naende obwatwe naende elia gatatu obwatwe elia kana obwatwe
iria gatano bwa tu gutosinya tuja tutagore nyumba ciao tutagitia marwe kinyarugi ando cia koro kuboitangare tutagiti maru bari bakunywa twagenda tukanyegeria obisi omodisi no mosies naenda mangana itakabe kubuya seredie ne TV ya Ndizi TC itoligo chikorara ngonye mokunywa maru mogenda munywerare muirane muraba takatifu moso nyumba chenu mutali abarebe twabekira maru ekenyoro gyeito marufuku bwanche tibwancha. That is a declaration ya Satan. Namba ibere omugambi olio itoigwete ngatwakandira marugo soire ngako musabetole rieta ate bigu ngatayere twangete na maruare Satan akwegera rukira lituko abantu babwatu baika mata abaye guchibesa naende baira na bata kota lia abantu baita marua paka makweli ya beira abantu baito ira bana chisukuru mwana onde bwelso isaine kwa ende skuru aya ende skuru kipasa linko ego mure botambe abana bali college na bali university bali bali college pasa litenu chiganda tekoli kuchicheki mocho mwae opwa bali bali university mwairu kipasari twago ne kipasi twaga ate kiskuru cheitoga skuru yanyoera mbako letikobeka mabati yonse ebigogo boigo omabondo boigo mate masuli boigo kiskuru kyonse bichetana ina charo lirokoboko wo mochumburo konye muri korarambirambye koretwana abantu bali bakobori chikura kore ligutora konye koramure rambirambi kurwese manoti era tetete akorete gento muri mwese kobeke kura asa magende ratali asa abana batari kwa wete kie pasari asa abana batari kwa gaje school umwesimi wolegeti na ntoma butambe era na atori komo butambe ebe no mwana okuseita ebe no muntu manene rambirambi aya na kobolekera tari goika na ntoma na ishirin kiribusano kiribunya tibe kwesani iribwe emende sama chumba abantu baminto na basoro iri musiberense titoba ise kogoro muna chinchu gukiri chikoruterwa abantu ose chingoko chiri chikoruterwa bitumanga kurkurkurkurkur biyamo na so wantega ngere ligoje amajuma kiribwe chininge atoire naro ne mugamyo ndojira naro mugamyo ndojira karibu sana wana banyasembi yamule byamuli nande twakambia mona seritukolia lero twatire goserekea enyangi yekirasima twarasimiswa atochikolera gaiga nale korangeria abaminto gaiga eyitegere unique ingai twa lenge no mugako yene lipaka mugoroba saa 11 Douglas abangina bali babere twaye tukawikaransaga inchugo cha morolekane tukabera na eneli paka mugoroba togotikana ne kikundi twarenge gari mwa Douglas ngatokorwo roma bitubaye wakirwe simi nga eneli otokire ngana mache imali sababu kie ngomonta mo mitebigoti umurta mache ime nande korokana mbono mambia rutwa na igure wasiri otebire nga disi yangu kalwaligas tiamba tebia sewa lingi abaskari ba Kenya boli machezo hiyo atasikwa si ndio mbali okora muchezo asi atasikwa amaego manyanga inkyu nyasago teba ntubwati inguru cyoko irubugima bw'umuntu umuntu ndabwati inguru cyoko irubugima bw'umuntu no murandi warandiringa ayekirunya gwitega so umuntu ngyo ko mukolera igo talibuya abanko mutu alenge na Douglas nwara ko mutu alenge ruguralia omwako ne rurete statement ya amani kabisa ngangi toko koleke ngoto kora chikura tokora chikura cha amani wono twarorire nga chikura itali chikere chimbe ichire kuba chimbe senga cha marwa mbako mindo kwa rurire ga marwa ndokora ntwa marwa amarwa tigara galiri batalibo
abantu bakubanya omorwa menta abandi kona libya intwe totomire gaiga etwarenge group ya enene gaiga twale korra mangana yobes musimi wo yaro taraba parliament lakini wakora ya kole kenyole keiga gocha chikanisa famindre goraga achiretero goraga nyoera nyombe yelige na kabisa package kon bakenya nyombe yabana baye igono mwana bwerwete nerorete kanisa ya CDA bali ba Catholic iga intena jitega iga twaringa na waziri nkamubua kona bigete nyomba yosipi amabati goro na kubwete waziri na mubwete litukedio na nesi meeting kareta bono nkubori waziri iga gaki oyo minto ntu atomiga ari atikomoyi korura renimeki kole serikali na no jonse itoga ngia kore nyamaji ite moja tere kole gasi mbuya murote gaki eyeranda government county government no boso ko iru muga kondi paka maate nsai turoto bolo buye moja taribo eya gachi tubuye yale gengia eko basabira ngaki torole moja liye ito taro obisi nkoro moro obisi mutini ya meti tibikisa tatigaire leta chi machine bwangu taribo takona chi machine chokolewa oner tubate koruga nera maisa ito taribo bona arura arusiko ka utige moja liraire abantu bagende bakareni make private lakini ko ire mebere akitu abasebeire oyo totuma korku yobes oyaro gaoli independent akubwatia ekero kyobo empia kolia kiabo basi ekebiro ekemne kiwache nyomba kia pime nyomba talibo mokolira no yate bangale kati namba ine ere aka namba ise kabisa ekebira aka namba ise kabisa ntwacha agaiga dagrasne nero tortega tukamanye family yeje mako ya tugambira igo bono ntwaru gali mambi yale tomobere yabulie family go chapa kankaga na ande tuachega na chirbu isano twaira bamura bali chirbu elibu yemo na ande twali gusaba to mongino chirbu isato muswati yo ruga iganere orbugo irita kwa elibu yemo mbobe igo biamono gake biamono basa imokoro kwa bera chibese chicho mongina chiriburenga wata chicho mongina sato kwa bera elibwe ya moja somo bia mono sana egento na gotebi moja liyeto ya nyamaje ngokorire gas ne kenyoro tu amuete ndoiko beke ne lisobo tigato moirake tokoro musabara komo amasikani moja lingo korire gas ingo na inje na tomo gocha keralinga ne liliacha na tomo no mongina chanet ongera nkareta kibese cyarenge kiri busano kigasoase ukuruberia matanga nkareta kisiringi cyarenge kiri bubere kigasoase abangina ekikoni nkareta kibese cyarenge libweyemo cyakiete asa amachuma ito ingo naendo otomire okoligia obo women rep nona ikire taiyo ingo otomire asa ba senator ingo otomire asaba senator basi mheshimiwa kiage gwakire kwa nyoru wake kanyana agotambukire lakini karanju pole gwa toreteire na anse ino biamono wasiri na komiti yonsi ya mabe gotore no muichano singa kiejirende tu asiri no minto ase injera engolekanu wake ende ya bwango tutalengerete asinga kiejibono turigerete chikura njesa marieta nki agengoro kwa Enoch Nyaboga egerte ngabange twarwanire twakwanire nabande tutararwana ntokenderete korwana goikatari kianda mutinyo gocha ekara chikura kira akwe jena leo kwa na mangana bere wasiri ga kinsabe libaga no nyorwa twabate twarangirwa ka IPC instruction inke tokora chikura chomolembe nanjira kinataka gukwana kitangani totige chi propaganda chinyinge chiralente iburaburu no nyine kereto gocha igali yo gembo na rabantu bata maandamano bagoteba bobisa bali abanne ba IPC ngoroka na bali na upendeleo so iburaburu okorra ne chagete kidogo kidogo igo twabori guneto tebi abantu baito ngaki tokora chikura chire ngaki chomolembe asege njo yekyo na ikalendenga nimbo atu mwana goche school goikanale kumusabira ende school usegena boyo
mwibulie keraro na bakoro mwana yakara gasoka na kinanyorirwa gona sabire pola so kunyorwa lakini nanyoru ni sababu challenge kiene igento kio moiso nda kwane ngelinga ki nche ekero na nyako boli chipura yiga kwa murambara abango manyete bagotera banjete kunywa marua na bakora ntebinga ki kiage bona ye kanisi yaule otato etikende toli kueta lakini ngateba ngaki akinya saa engonye marua aro nyina marua ga bakwenga bakonywa nkoswageti na inchendole project kinda abeke yoko konya banda bakwenga marua kera sometimes rebanya mbaba nyitiki bakora or they don't have what to do so ingateba nga chingurunga ichikorwa abara ibaito baregeti barora chi family echo in a special way ikera counseling nero na boy got training nero elinde basoy in other projects none government ko tangasere through nakada for a long time chi project echingo bajire funded abantu ba konywa so nanye mwesimigo ito kwa naga yobuyanga maruasire but then we have to bring something on board for these people. Number 2 chisemina chitobegete motu jeno mwalimu nabera matuka mange which is my agenda for 2022 August munango service wasiri mbiyamo na siri baga na nje na sabire kura ya ino asitariki kiando mwati nyogoja asekia mageki abuso Kenya Social Congress mokora kiage nyabuga undrumera nonde ballot monge kura ya ino na sabasteni ala ndredwe ya maso grupale ya biyamno omweshimiwa kiage atawire ribwe yemo lakini gento ndagotebie kenyoro kiabo itangara marungi akanete oyo konyenga igago tulikito moro kinkia okora igukwa igumuga buna kwa na nganto ikoeberani apende asipende onye utagitobo konyi atorige ngotomire noyo kuligio bogabana ndebwe sio kuligio bogabana ga noyo tomire karibu sana ndio sino rato tebia pia mono wastiri asali baga na njendige ngirali baga ya sako tebe family ya soto ngapole ama ene lieno montana manyete bia kerale ga somanyo na banne balenge na nje nona alenge kana iwe tamangana ayaye na nje bana batete pole sana si family ekirale goja ayo mo bonale basomete na soto karo kale motu era kale maega okorokwa Matthew Ogechi sobo ga abanyanga ndi moino anga 2000 ndete onte inge omonginori no yonde ayo korige gero kyo bogabana okorokunga Kristo mogero obule ole family friend oja senge ba manyenda soto sana ene liyo muna alenge gale korobule keraro mujumba anyamaje oge ndo bisi ali karanso matenga tindiko suka boikankwane nae bono ekero mwako yanyo nte message Nairobi akale through wasiri abana nyo ko ngakire simi bono mambia kontenga koranja senge njoro Nairobi ntake toge ndeli bagari ane pakenga ya Araka obante beri pole bono ntumagoja nanga instructions mnango kora iganto bana 10,000 on the 2,000 onko aba muraba ali bakwagajira sote nyomba alia aya eli akabere ayo minto nara ali na robo ko likurwali ne uswati ro minto ngayal nere tomo ya 2,000 6,000 ngeo mongi no olia ante biga no ala sichukura matinyo nane no ale parot e pati ayo nga Jubilee anante biga ila nali swali yo minto ria te bai gore moje ne ro seti ne gente te ko re gas obasa bere chukura chomolembe ani te momerane moje moja ne binyoro abasere biamona so kontere ono kibese chikurwe somo gabana gendo kwani omonginoria omochi aebie ogende noria nero moy ngone bire gaki etimu nere iri yaite ya WhatsApp etimu ya WhatsApp goto ta tobaira niri mbiamono
koru Nairobi, koru Kisii, koru Nakuru, koru Kisumu, onde bwesi ori WhatsApp. Mbia mono umuchango ino no tokonyete mono natebi abana baino bae basoe chigurupu chirya WhatsApp. Ndobwate team ya Nakuru. Uyo minto iliyo Nakuru. Erija nyabuti ngayari. Yakoreka no sukirake. Nere tikatomonde mingambia mono. Ase safari entambe gwakora gote gatoa pole. Mo bisa kiunda na atigire. Mogabito mukoro erieta nengana ya moyo. Angom jamana selibaga. Jenaro ni orenge. Una mo hatateba ba staffri. Ento te kwera libaga eliga ntebe pole ase abana bali baminto ne family engima. Obo kwa soto watoleteire chutenene. Baki nonyerende amarua kunywebwa kamuranje family ni murakonyo mugambi. Buna balire ira tigange ebe buna baliete ira. Egento yokanda atebe abantu baminto. Andonsi nonye koro. Ora amanyaiga bata una tatebya. Nonye gokora kende yonsi ekebe korukunga oito monto oitira manyinga yo monto negete kebesana. Nonya sai gakwetwa munaye. Diamono Bishop Naboroche babaise kukweba njunga sinini munango kora otokwani ngeno umapenda nabotora asaba masaborende ya PH naro makatoira nilimo umufato mokeri baga era atokorere lakini ngokora ngotebaiga ebiongozi ebyosi twakwanira amangana ya baikire tari aya nyamache bono abagina baminto mangana ya tari aya nyamache gobwati gware bono korubosongo gocha igotokora amani toigwanane ebintu ebuno mugako yomba kateba tokore igo nari turagendamo naende mbiyamo nabantu baminto asoko bwaterana gontagete umupisho gwakwane atosabirero ngori toira niri bageri ase nyankiye ekogenderera. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Basi kwa sababu ya masaa jameni, ningependa tu kuwasalimia. Nimefika kama nimechelewa kwa sababu nilikuwa na issues sehemu za Kisii town. Kwa majina amalieta naso alibata manyeti ngoro ku ochako elinde yobesh kitabu ngerenda tekosoma bune salamu yane nyikaranse ande mubekero ngorianga na bumugwa asiria gontebi one nabasise nikegima kitabu kia engosoma okoba ya amakweli omutata moke Henry kitabu gioko nganya 15 tosome isato. Bwana asifiwe. Nonyango wanyaga some pito wanyaga somerende Biblia watebaiga Bwana ni mtu wa vita. Bwana ndilo jina lake. Haleluya. Bwana ni mtu wa vita na Bwana ndilo jina lake. Nareko bae nareko teba amina. Nareko bae nareko teba haleluya. Maana Bwana ni mtu wa vita na Bwana ndilo jina lake. Inga nyonyana abaitete eneri ebebe tamarikaya. Inga nyasaye wesegi, nyasaye wekiririanda, nyasaye wakania, nyasaye okobwatia omokoria mabe, obwatia abana baye, obwatia abachokoro baye. Inga lero igatwatenenira nyasaye olibwa wesegi oyo okore taya amobwati. Ai. Alo.
Nyasaye abwati abana baye teba amina. Nyasaye abwati abachokoro baye teba amina. Paka kizazi kifike cha 6. Ililiata. Bwana sasa. Yanko leiga. Mheshimiwa Mbako kwani about amarweke nyoro yetu. Na wasiri okwani. Hallelujah. Sega siva kole nengia, and let me also say this. Fred Matiang may be talking of it tomorrow, if not today evening or tomorrow. Bwana asiwe sana. So no gendo ke kubwati koru bakanse. Amina. So nyamba libanarete bochona liboli bana lile gai kenyoro etoka bono tuansire kubwati na masabo Nyasaya go chungoroni. Hallelujah. Na boy go na ndi twabika omulera ase serikali. Ndima ndinga usemwanyigwa. Hallelujah. Ankole rabo. Bwana asifiwe. Basi ninda gete toretero ngori. Twale wanserane ne mutwa. Pastor Bwana asifiwe sana. How are you? Sorry, mwanga ni kono ndaye deko. So skolia sansa. Mario kweka. God bless you, sir. God bless you. God bless you. Imoka kurabu gani njugo cha bwango iga. To beka beka. God bless you. Tero ngori. Hallelujah. Tero ngori. God bless you. Tunapoendelea kuleta rambi zetu, tunashukuru urarimi yake. Pia mwana sawa ikabato konyete mari mega ikiraga iga honorable definition yonuso na to konyete mana ebiroga 50 mbuya mono MC Sabroni asuga na to konyete honorable Janet Ongera mbuya mono oyo komekerio roboti twa na to konyete getorukia shilingi 5000 wetera somo wa sirio itombu ya mono mwaka naftari mbaka mbuya mono asemere memi yana tabaritanga na ko appreciate again bia mono setimu yetu ya Nairobi asemere memi ya na se yango ya itonga agaiga Sabroni Araka or USA bia mono asemere memi ya korete iga preti almost half of year budget kwa bwa tembi mono bishop wa goteba ikurugera ko wala sio sana bali na kimwate nenali injo mugakori olio begeta ko tifata nyagaliga ko tifata liga oche gocha na bali mune na boiga aina akoro je bono tele ngorangeli njugocha aba moi karasali bangi na bali njuga kurugorali kutirimboke gocha na bali bakare ko rugoro njugocha na kimwaba iga ntangero ngoli ya Araka digango a minute na digango mo pastor ya bakwani abara ibo mojagoyo iga amona abana banyasaye mwese na bakwani mbiye murasoma nene amakweli igare asekero yomo lakini aya na mabe elieta Pastor Dominic Swanya nigo togokora na Bishop Yoves nerekera mayeito asegunchyo bakorera bose nigo sana basi ndagete sabankole ndango toti waisko kaki toti wa masabanda tekobeka na ya bene anjaiga inga erongori enero ekabeke manyelio ngana enkwarenga na masabana saba amen kana tenene abono bali bande munya koleta ngora ndaite go saba igato saba totere nango igoro twins acha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakutukuza, tunakuinua mfalme kwa sababu wewe ni Bwana na wewe ni Mungu. Asante kwa yote Jehova, maana umetenda ibada ya
ya mzee Henry imefaulu Bwana. Tazama wote waliokuwa kwa ibada hii, imefika wakati wa wao kuondoka Bwana. Rehema na neema yako iwatoshe wanaporudi nyumbani. Asante hata kwa sadaka ile wametoa kwa minajili ya kufariji na kuomboleza na hii jamii. Bwana wabariki na waonekanie kwa njia kuu. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Amen. Bono igati gangiranĩrie kanisa ya Catholic ribaga egendera no muyegobe togotebanga mbia mono musucenigwe mbia mono tigatwanjira ninge mirimo ya elire onyore aba